palo banda kami de anak mudo-mudo sanang-sanang sanak mandang ikola curito partamu sanang-sanang sanak mandang ikola curito karangan gitu dari siayi tak menjalang si Indo puro boleh sabasa nama nanti lamun lambe kadape juo boleh sabasa nama nanti lamun lambe kadape juo inba pilin si tali rantai katali biduk di muaro kirim kondak sampai jaleka mabuk kadunyo kirim tak sampai jaleka mabuk kadunyo nan balai pincalang dewa masuk kualo Indo puro oleh sana mandang dari jauh ke sanang juo sanang hati mandang dari jauh ke sanang juo cawe salili pinggang di malah urang kapi cayo banse nanti yo ari siang di malah urang kapi cayo banse nanti yo ari siang larian de banang josuto maka ini gaduang sabagian deun tuang kita sasuratan eman-emangan duang sabagian deun tuang kita sasuratan eman-emangan duang sirawala panjang maningke laman ningke lakajan tuang bati awak panjang lapangan pendek olah banse lemang kok manangi awak panjang lapangan pendek olah banse lemang kok manangi nan baringin di tengah ladang nan silas di koto baru ingin hati de macam murang nan malang baru menantatamu ingin hati de macam murang nan malang baru menantatamu oh nambelo babelo ujung tali nan tali pangabe pagayo anta takabe anta tigida
Oh nan belok babelok ujung nyanyi na nyanyi masuk ke Ka'bah le anta kadape anta indaknya yo anta sape anta cuba dak ramo-ramo di dalam ganteng anta kadape anta indah kabalalamu tak baulang tambilang di rumpun lansik tersisinyo di ruang lantai dibilang sado nandape nanti gayo ngambil di nampandai na orang yo talu sika duduk kabalai hari pukul 1 di kapulang jinjiang laikan hingga dusana sadang duduk tolie Tanjuang Ampang alu di si junjung tampe kajadi yen dibilang masoda olunyo kejadian Tanjuang Ampalu dalam daerah Rangsi Junjung oh nanado do urang mande bapak banamu bapak Ghazali duo jo mande si Humia nanti enggak di Tanjuang Siampang kadem bilang yo bapak dengan mandirang bansik tinggal di Tanjuang Siampalu yo kalau dem bilang ka bansiknyo sado lai sado de urang sado kurang sado de inyo le kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun nambah padi sepangga tahun bare tak cukui kadimakan burun tandeh taruko angui sawalie babanda jauh yo apo karajo bapak Ghazali pai mari kayunyo karimbo co itu bana le maso itu maalun mari kayu kadang seminggu dalam rimbo kadang sampai yo 5 bale hari mae tumpak di mande lenan di rumah yo apo karajo le mande si Humia dicubo mambuwe lamang dibawa ke pasar ami jo lamang idui ka disambung ojo lamang bare ka di Bali jo itu anak bagadangkan yo lai baranak 3 orang kok dem bilang yo anak nambah 3 nantuo namo si yatim baru bau mulai ampe bale tahun onan kaduo namo si Jaidin baru bau musa bale tahun nang kete anak perempuan padusi anak nang kete baru bau 9 tahun banamu upi si Norma
bilang yo anak nambah 3 tumpak dek buyuang nan si yatim nan indak do basikola cuma ke sawah disarakan pagi pulang nyo patang tumpak dek buyuang si Jaidin lainyo dalam basikola baru di dalam kelas 3 si Norma baru kelas 2 cuy itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin awak le basikola bapak bansek mande mularat kurang babaju le rancak-rancak si Jaidin babaju buruk kok diteke anau dirimbo buninyo dangkang badangkang mindak sakete atinyo ibu baju cabi sirawase ngempang tapi nanutak yo lain namu ba itu bana le buyuang melasi Jaidin waduh lapado satu hari sawakatu abak dalam rimbo hari Minggu Jaidin perai basikola mande bakato kanak kanduang Jaidin naik kini kan iyo hari Minggu nawaang perai basikola kakaang sadang di sawah tolong antakan nasi kakak waang Jaidin acik caronyo tanjuang ampalu ba itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin nana aroman sopan santun anak kopatua kamandenyo kalau cow itu tarapapan ditarang de mangkok kadi Bali kalau cow itu dikatakan lah samo sanang le dalam mati nyobao nasi le kajo cerek nyo jinjiang jonan kidang o nasi nyo jinjiang jonan suo bajalan buyuang si Jaidin menuju ke tengah sawah maalun buyuang biai si Jalaidin oh indah kalamu antaronyo saparo baru perjalanan maimbaulah kawan semoga Adam oh Jaidin baranti dulu mari kita bermain dah maka rela Jaidin Ruponyo buyuang Jaidin nanda masa dang tabao bana urang bagak kiroe taimbo turun urang lapar taimbo makan awak mangantuk banta tibo indak bapikir lah si Jaidin nyolatakkan nasi di bawah rumpulan se Jaidin bamain dah makare co itu bana dengan lakini Oba macam candole permainan nado jo buwe main talen nado jo buwe le main dama nande asik bermain jam 10 mulai main dah jam 1 candonyo hari baru tekanan nasi kakak balun diantarkan bakato Jaidin ke kawannya kawan baranti ambo main dolu buantakan le nasi kakak ambo
beko diulang main balik cuy itu kata si Jahidin nambah jalan balik pikasawa nasi bajin yang lejon nang suwuk cerek bajin yang lejon nang kidah kabajalan bawa ditario nang kasawa nang telita telet nambak kacang memanjek junjung le katalita lalai nambak anggang manjalang gunung dak kalamu antaronyo tibo di sawah masui itu mai onan mambana buyuang Jahidin onde kakak dangakan mola jangan berang kakak joambo kae jangan bangi kakak joawa yo talambe nasi wa antakan makae oh menjawab si buyuang yatim onde yatim nanindak pamberang doka adiknyu kamarikan ladine nasi itu kakak nanindak nang kaberang oh nasi nyo ambil dek si yatim nyo bawa duduk kanan taduh angin barambui lunak lambui raso kasero makan di sawah mae nyo buka le cando bungkui nasi satu tabuka bungkui nasi kironyo nasi labasamui gata kasadonyo paniati nantak tabadonyo imbau le adik kanduang inyo o Jahidin kamari waang nanindak doyuang manusia anak mincaca waang si mincaca wanak sing yang nyarimbu anak mikata angkam yang hutan buayo dari koi diwaang angkat tokan bermain-main ambo di sawah koyuang dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi yang antakan dapet nasi basamui kata pulo wadik di sinan ditangani otapuk tibo kaki lalaki membana buyuang Jahidin de kakak ampuni ambo usale ambo kae ditangani bari maaf osa kali kini indak kambodo kae hobuwe la ngai do kakae oh indak tantu adik lemembana nyo tangani juwo tengah sawah laba golek-golek di tengah sawah laba kubang baju diluduk kasadonyo oh indak tatan dek buyuang kanai tangan nyokir rai lari balik pulang mae oh nyokir rai lari balik pulang nambah tamu banda sabuah nyo mandi jo baju basah sirawa basah oh mungko la merah masuk itu ari patang tari babali oh tibo di rumah mande kanduang takaju la mande oh masuk itu apole kato mande kanduang oh nak kanduang Jahidin na diapo bajuang basah lena oh diapo mungko ang merah mayuang tumpak dek buyu tumpak dek buyuang si Jahidin biarlah tinggi dari yang punai memandang tari kepungasan biar dek kanduang nama nunai rasio indah nyokabakan hari batambah patang juo taman wang labuyuang Jalaidin
Ari patang yatim lah pulang mengadu ka bakeman O mande dangakan mona badago bana karajo wadi ambo. Dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi nyuantakan dapet nasi basamui gata puloyo ambo tapu ambo tangan. Ambo tangani lamande. Mandanga kato buyuang yatim namande la berang pulo o jahidin waang nanindak doyuang manusia nak micaca waang si micaca ule anak singiang waang yang limbo buayo dari ibi waang dari ketek yuang waang digadangkan lagadang tak mambale guno disuruh si kolang bermain disuruh kesawang bermain yuo percuma ya waang digadangkan kok tahu baso kaco iko dan piyu waang tiko kete indak mambu we aka caro iko yuang tupat ni hati mande nak tabado cuma seketek nak dikatokan kok nak sanang waang tinggal di siko lah jahidin Bulia barangke waang dari siku ko nak ke Padang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya karena waang seorang doyuang iya nak ambu o tumpak dek buyuang si jahidin anak ko indah aram palawan nyoba manuang sama seorang o ayah mato Badarai-darai jatuh cie jatuh ladu sadang indah ruang tak babungo kunun ko anak kayu jati nang kandung mande oleh ndak ibu kunun ko urang di nagari pado mananam olobak lambau biya kasawi batugakan pado ditangguang hati risau biya nagari batinggakan ko abak jauh dalam rimbo la bagian nanabak sadang mari inan dan tamanung si jahidin dalam pamanung hari malam hari sanjo urang lamakan nan jahidin lamakan pulo biala mande berang bana dimakan juo nasi mande sakaliko mae sudah makan hati lasanang hari badarok mulanya abi juo nanindak dirantang le panjang banaka dibilang sama suit Nandem bilang buyuang jahidin bamanuang duduk sama seorang kiro hari jam sabale malam kakaknya lalati dari sawah letak kalok kakak masuk itu Ponan adik bonsunya lalalok pulo mande takaloknya pandangi bakaru lalok mande kanduangnya turui mande bagulambe nyoresek puro mande kanduang batamu kepeng seminggu sasin seminggu kepeng diambilnya sasin nyo tinggalkan juga di mandenyo kau untuk pembali sugi pagi-pagi Nandem bilang dagang jahidin hari semalam malam itu turun babilang anak janjang nyo tinggalkan kampung jo hilaman denetong dagang di sinan baju buruk sarawa buruk ken saruang usang nambah sandang dan
bilang dagang si Jaidin nyoturi adiknya nambon susah dan lalu norma kau bertinggalkan kondak desa di lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indah bapisa jadi bonsu rupo iko madi niatkan kakak barasaki kok layambo barasaki di bonsu indah balupokan ladi kok lai panjang di umur kau kok lai pahit darah kau di cari kakak karantau orang tapi kok pendek umur duya kok sampai aja lulah kau yo di anak orang di si bulan tai ke pasar sadang pukul 2 di mano di aruh bajuntai di rantau kakak di basan sangarola di bonsu tinggal dulu adik kandung Jaidin turun tengah malam turun babilang anak janjang dipandang rumah mandekan duang si boga jolong basusu banda di kali urang-urang ngantai atuk biang kasau lalapu apo katenggang dayo lantai nyolai hari bertambah malam juo dan bilang lebu yuang si Jaidin kamano rencana nak marantau ke Padang rantau ke diadang ba itu bana masuk itu hari badaruk le malam juo kaba jalan le samo seorang kata litak talete-lete bakacang memanje junjung kata litak talalai-lalai rupo wanggang manjalang gunung mapane inyo baranti sudah itu bajalan pulau nandem bilang dagang si Jaidin menuju daerah kota Padang ne kampung ketek tak dietong kampung gadang indah dibaco hari bertambah le abiju sainggonyo sama so itu tibo di Solo anyolai bamanu duduk samo seorang na onan baman nuang buyang Jaidin niyo di Solo masoi itu kamano le awak kapai kok kasuwuk jalan Bukit Tinggi ke Kida langsung diarahkan rancak dan takrui pikapa ngadang Bajalan kaki mula si Jaidin ketinggal daerah Solo inyo menuju ke Silayo matu nanindak namu lalu kampung Pabiloma Kabasu bajalan juo
boleh masuk itu. Kampuang nang ketek letak dibilang, kampuang nang gadang letak dibaca, bajalan kaki le masuk itu. Oh di malapane inyo baranti, sudah itu bajalan pulau nang ketinggal daerah, arang dicupak nan talang indak dibaca. Oh masuk daerah Lubuk Lasih kok dem bilang si Lubuk Lasih kekida jaran maro labu, kok tarui jalan rangka Padang yo bedo manangguang kasih. Hati di dalam mancululu, kampung pabilo lekata jalang, namun inyo katarui ju nang ketinggal Lubuk Lasih. Latibo dia yesirah o manurun sitinjau langawi Otenggi buki sitinjau lawi tarana tampak kota Padang, abi dagiang pulang barang awi kampung pabilo. Kata jalang ladang padi ndak dibaca, lubuk paraku ndak dietong, nyolati bodi indaruang. Ota lampau seketik simpang indaruang, tampak oto nan sabua oto keluar dari pabiri mai. Odek lamu bajalan kaki rancak dan ambil oto nang kontuang, kok lai dapet manompang rupanya oto ko mangkuk simin. O manompang ciek pak sopir, maalun sopir kini kadietong, menampak anak ketek kini masuk itu direm moto di sinan kamano waang kamanompang yuang O manompang awak cepa awak pai ke kota Padang, ko iyo waang yuang ke Padang, naik lawaang di balakang. Lanyo panji oto di rambujang, la naik inyo di balakang, la duduk di atas simin. Tekajui buyuang jahidin, baabana mangkok tekajui dangik simin koma. Di malo simin tak kange, akalu apa biri indema karena monyo. Otarwi leoto mula nangka Padang, di jalan oto letak dihitung dari satu opor kaduo jo tigo oto balarikan dari yang mandari yang kasih alui kajawa kajale batu kete uni kasih bungka kadatang uni langkis oto lari masuk daerah kota Padang baranti oto di sinan oto baranti nyoturun tadi mau kasih pak banyak-banyak. Olah bajalan buyuang jahidin nonan ka Padang, ikolah baru rumah siapo ka dituju janjang siapo ka ditingke kemano awak kaba malam. Oh tapi tabi pangana rambujangko, kalau awak cari induk samang, rancak kalapau nasi banduk samang. Kalau kalapau nasi banduk samang, sikola bana di parabek nak tari juo pika gugut. Oh biarlah kepeng indak dapet, namparang alu badan kok legapu nyoy. Onyo minta karajo di lapau nasi, onde mande urang balapau, golong bagolong tali tigo, lalu bagolong kailaman tolong lambo sekaliko jasonan indah wa ilangkan bawa karajo badan awak yoy.
Onan tapana le mande rang balapau lai pangasih jorang tidak lai penyayang nyon banse ko iyo waang yuang minta karajo bari lurui mande batanyo bari bana mande mangece siapo namo jogala di mala dusun jo nagari apo sabab waang coiko curak-curaikan bake mande nae onan menjawab buyuang jahidin onde mande dangakan mola ambo banamu si jahidin kampung di Tanjuang Siam Palu dalam daerah orang si junjuang yo mande o mangicu henyo sakete apo laki cue derang bujang o mande dangakan mola ambo anak o yatim piatu bapak mati mandela mati ambona nindak badusana mangkoknyo kampung de ambo tinggalkan ojo iko la nasib tak bamande joiko nasib anak yatim o kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padirabah kabak jo urang anak hondak barindu yo mande mandanga kato anak yatim paling kurang kapalonyo digosok juo kini ko iyo ang nak minta karajo disiko ang bakarajo ditarimo jahidin bakarajo karajo dilapau nasi dalam daerah kota Padang nae dem bilang buyuang jahidin karajo dilaponasi capek kaki ringan tangan orang lapau bertambah sayang sekadar makan lai dape balam turanggo wate tanggo babuni murayate pintu alam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu tolie bapak joma oh mande tuan oh rupanya bapak si Ghazali lala pulang dari Rimbo pulang inyo mari kayu oh sawakatu abak tiba di rumah rupanya anak tak ada koknya seorang nambah namo buyuang jahidin bakato le apa bagu lambe humia dang adek kau kamano le anak si jahidin dari tadi tak ada mbok pandangi pie oh mandanga kato rupo itu menjawab mandesi humia onde angku junjuangan ambo oh abak jahidin oh kece ambo la tuan oh sawakatu angku dalam Rimbo mangku oh disuruh jahidin mantanasi nyo pikasa wadape inyo bamain-main mangkuwe
sampai nasi basamui gata ionyo tangani di kakaknyo buyung yatim tibo di rumah ambo la berang pulo sajaknyo ambo nala berang mangkue Jaidin hilang oh dari kampung mangkue sampai kini anak ndak babalik dong kue oh nyoturi bana titangka mangkue di mano kola kampung nanyuni oh di mano kini tampe tinggi ngakong kue mandak ngale kato rupo itu paneati bapak natabado yo kapado anak nanggadang o yatim kamari waang yo indak yuang manusia sadangkan nambo nampaya yuang mangurekan manjanti ambo tado dewa ang paja yuang antangani oh dewa ang lepaja mulang tangan itu lekato le masu itu oh nande bilang dagang di sinan paniati bapak ndak tabado tapi sekete yang dikatokan kau ndak sanang luang tinggal di siko buli barangke yang dari siko kau nak ke Padang yang iko jalannya kau nak ke Jambi iko jalannya nak mati lawa angko kini di rantau orang mandanga kato rupo itu oh ruponyo anak nanggadang si yatim ko iyo gak palawan apo katonyo masu itu anta dia ba manjokan bana ba nan sorang tu mabae mandang anak lama lawan nanabak batambah pane kok jadi yang yuang karanta urang nangka dicaki rimau lawaang dalam rimbo itu lekato bapak kanduang yo tumpak dek buyuang nan si yatim malayo mae nyo buwe bungkusan kain nyo barangke pulo dari kampung kamano rantau kanyo adang manurui jalan curito batarimo pae kabai siat ma ape marantau oh maalun rantau kabai rantau ko indak kabakep yang keparak gata bakarajo karajo dia abai siat kita tinggalkan buyuang yatim sadang dia abai masu itu to bilang balik bapak jo mande sarato norma nak nambonsu bakato bapak kahumia humia dang adek kau barangke kau hari kini paila cari si Jaidin anak awak sampai basuo si Jaidin barangke kau jo norma nak nambonsu cuma sekete pi dikatokan menangi abak di sinan Umiyah dangakan bana kok pai kau mencari anak pi sabalun basuo si Jaidin sabalun batamu anak kanduang nang kampung usah kau liek pi na rumah jangan kau jajak pi sabalun batamu anak kandung kau indak balik pulang biar mati pi oh di rantau orang oh mandang akato suami oh dan bilang dagang di sinan nyoba katokan nak bonsu oh nak kandung bonsu sayang mandena oh biar dicari kakak kau si Jaidin menangi mande oh masu itu ang turi bana mana oh ati tangkala Jaidin oh pulang lana waang dari rantau na
rimbo di mano nala busuk lurah di mano nala kanyang kok lai waang idui juo nak lapatui babalik pulang janang turui nak hati tangkang la jaidi injona bajalan mande jona bonsuyo jonorma masu itu kamano arah ditujunyo ke daerah Solo ke bajalan kaki jo sinorma indak dirantang panjang bana di mapane inyo baranti di marami nyo batanyo anak nanindak ka basuo anak nanindak ka batamu ola tibo inyo mula di maro nang kalaban kok dem bilang maro kalaban kasuwo kasawalunto kok tarui jalan kasilungkang rusuh kasia bakabakan pabilo anak kabasuwo lako are enak dirantau orang lajaidi lako are dirantau orang bajalan lemande masu itu tarui kaninyo kabajalan nang ka Solo langsung dituju mande bajalan jona bonsu kabajalan talita taletai letai bakacang mamanje junjung lekat talita talalai nambah anggang majalang gunung ngelas rantang dugo rantang cupik katigo rantang panjang tibo di Solo le maso itu dapet manyeo tampe urang diseo tampe urang dolu dapet manyeo di tanah garam di tanah le garam tampe tinggal tumpak de inyo le mande maso itu ojo apo idui ka disambung dibuik balik nyo lamang dibao ke pasarami dilai menggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si Jaidine ke pasarami dilai menggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si Jaidine manggale lamang belo bang alai kadang nyotibo di silayo kadang lapenyo kacupak kadang-kadang tibo di talang kadang di pasar maropane kadang lape katinyo kasumani
Yo anak nanindak kabatamu hari Selasa jo hari Jumat manggale di pasar Solo manggale lamang kanamonyo. O di lain nak manggale lamang di batin mencari anak hilang kita tinggalkan yo mande tukang lamang duo jo norma nak bonsu. O dibilang bapak nan di kampung denetong bapak Ghazali bamanuang la duduk sama seorang Apo banana nyoman wangkan anak hilang indak babali mande pajala hilang puluh. Oh nandi julu indak kalare pangalan lata sangkui pulo apo pangana bapak Ghazali lagae lo mangkok kamarando lagae lo kamangkok kabatana seorang indak takau caro iko Oh biar den kunci rumah di Tanjung Siam Palu barangke lo den karantau orang dan sambil mencari anak kandung dan bilang bapak Ghazali lah dan etong sama so itu nyo tinggalkan rumah nang gadang nyo kunci rumah dia pak kowe. Oh barangke bapak dari kampung maalun Pak Ghazali awak rang banse di nagari baju buruk sarawa buruk kambui batali nambah sandang kimasan usang di bawah cie kupia Medan la merah puluh. Berjalan apa dari Tanjung Palu nyetuju oleh pasar Solo. Oh anak dicari menyolai berjalan apa sama seorang kalau nyawa leka berjalan. Opa lupa di gara alam di pancung kalam ladi yang tak akan raso indak di tanah alam baroyak bumi nyopi jakan. Di jalan indak kadietong dek lamo lambek tengah jalan letibo di pasar Solo. Satu tiba di pasar Solo rupanya sama so itu. Dek berjalan-jalan dalam pasar tak sorong lo kakade lamang. Odisiko mula kau miai indak na lain na nyotanyo. Bakato apa anyolai lai kok batamu anak awak yo pi lai kok basuo si Jaidin oh anak awak mapi oh manangi mande di sini nindak batamu dongku oh anak awak mangku lai ditanyo oh pada orang mangku anak nanindak kabasuo oh antah di mano mangkuei oh si Jaidin mangkuei yang borindu sam amu anak mangku yongku. Bakato apa nyolai kalau yo indah anak ado batamu di Solo ko jam sabale beko abita bila mangkau awak barangke kata siun tuturi ke padang panjang coy itu yo bana dan nyolai nyonai kureta kita dari Solo kok layan nak pi di padang panjang mbak itu bana bapak ini hari badaro.
nabi laju tame Kepasa sadang pukul dung Oh sadang nan seroba tinggalkan de masuk ke kaset nan kadung Anan kadu le Tuhan masuk ke kaset lenan kadu tumpak di mande si umian tinggal di padang panjang Manggale lamang yo masuk itu saratu bapak kandung inyu Oyo jo norma nak nambonsu sansai badan di padang panjang Nambalam turanggo leate tanggo manyang nyota urayate pintu walam ta'azim curi toko kabadia dia tentang itu O alie kapadola si jaidin nang karajo di lapau nasi O dalam daerah le kota Padang Malun buyong jaidin capek kaki ringan tangannya capek kaki tak manarung laringan tangan indak mamaca assalamu karajo di lapau nasi la pandai mamuta kopi taluenyo La pandai mana tiang nang kamungko ba itu bana si Jaidin kita tinggalkan Jaidin karajo di lapau nasi Dia sakete jalan curito alih kakak ngampuang jauh dalam Waduh seorang di kampung jauh dalam Banamu apa Ibrahim Guru kepala di kampung jauh dalam Hari Minggu perai sekolah diracak kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi lonceng gadang Onyo 7 lapau nasi tampe Jaidin tinggal cuy itu bana le apa kini dek lamu apa bakureta Ibu di lapau nasi tampe Jaidin bakarajo di sinan minum langganan apa tuwe Olah duduk le apa denate kurisi nyoma minta kini kopi talu langsung Jaidin mambiakan nyobuwe le kopi talu kamana tiang nyo dari dalam nande bilang buyong Jaidin bawa ayi jokuwe Telata air di meja tapana Pak Ibrahim lai banak rancak manderang lapau mula kironyo
sudah minum apa di sinan sudah minum inyo maroko asuk mandulang kaudaro onyo imbau mande rang balapau onde mande urang balapau danga di mande mula dikatokan yo mande itu lekato maso itu lai banak rancak mande kironyo anak siapo tu dek mande oh menjawab mande rang balapau kalau pajako kaditanyo anak raranah Tanjuang Ampalu dalam daerah rang si junjung pajako anak yatim lagi piatu bapak mati mandela mati pajako disiko bakarang ajoy menjawab sinan mula Pak Ibrahim kalau iyo pajako anak yatim bialambo menggadangkan bialambo kamambau mandanga kato rupo itu menjawab mande di sinan nak urang dari Selido ke pasar juongku pagi hari kok de ambo indak kamangapo antah de inyo nang kepai onyo imbau anak bagu lambe onak kanduang jahidina tare kuranji dalam dulu sari sabat tangkapan nesan gak kamari lawaang dudu ado nambana le dikatokan nande bilang buyang jahidin apo bana mande imbaukan tasiro darah di dadonde gumantar tulang pasandian apo bana mande imbaukan yo apo lekato mande kanduang jahidin dang akan mula pak ko nak membawa ang pindah ke kampung jauh dalam lai kok namu ang paina oh menjawab lebu yuang si jahidin oh mande dang akan mula aye mato ampi sekali jatuh cie jatuh ladu anak urang de dari Selido ke pasar juo patang-patang kok de ambo indak kamangapo donde di mano badan honan kagadang nyondei cuma seketek dikatokan yo mande kok jadi ambo dibawa pakko ke kampung jauh dalam kok jadi ambo tinggal sinan sikola yo batolong basarahkan mandanga kato rupo itu meningkap Pak Ibrahim apole kato Pak Ibrahim kalau sikola nanyokan dai di pejako ado harapan jadi orang elok ado harapan jadi anak baik-baik bakato apa nyo sakali o jahidin dang akan mola kalau sikola yang nangkan dakkan guru kepalo pemapang ko yang aco itu kecek nyo kimu kamano sajo ang bisa pasarakan basikola nak Jawa yang pandai baranang podong kakinyo dek buayo wa ang katatat dinan sanang apa manang ruang na ore sikonyo yuang kalau cuy itu nak tarapapan ditara mangkok kadibali kalau cuy itu dikatokan bersama sanang dalam hati barangke apa jo jahidin tari ke kampung oh jauh dalam Delamo lambe bajalan tibo di kampung jauh dalam
Olah naik ke rumah tak kajui mande rumah. O siapa namo bini apa namo mande saripah ipa bakato kangku guru onde angku dangakan mola nak siapa angku ba. Oh ba oh yang kuei yo anak siapa le angku bawa sinan menjawab angku guru. Oh kalau pajago ka ditanyo anak orang Tanjuang Ampalu dalam daerah Rang si Junjuang. Namanya iyo si Jaidin anak yatim lagi piatu bapak mati mandenyo mati biarlah wak laipahei omang gadang ken mandanga kator pitu lasanang raso dalam hati ruponyo apa Ibrahim antaro jo mandena saripah ado baranak seorang parampuan nak seorang tongga babel yang upik sinan si buyong sinan si bonsu rasonyo tak baradik situ oleh raso tak bakaka kok malang le nasib ambai-ambai lubang takali ombak tibo jarik samato banang salai putri tak dapet paulenyo banamu upi ramuna orang muna namonyo anak ba itu bana dan nanyolai bakato aba gulambe orang muna dan ngadek kau. Oiko Jaidin anak abak sangko dek muna kakak kontan dari dunia sampai akhirat jangan berubah dengar oh dalam hati. Kok deang Jaidin itu pulau sangko ramuna dia kontan dari dunia sampai akhirat lasanang rasul dalam hati la basalam Jaidin joramuna lasanang rasul dalam hati ya biari baganti hari kandak babaju le babalikan kondak sipatu le babalikan napatui disarahkan basikola ruponyo kini masuk itu. Onan di kampung kelas 3 dak olunyo masuk di kampung jauh dalam iyo ke kelas 30 samo sekolah joramuna samo sekolah le joramuna kalau dia bilang le masuk itu senang hati bapak mande anak sarupo le anak balam siku jantan cie batino kalau sekolah samo sekolah kok pulang inyo le samo pulang kok balanjo samo balanjo siang kan tarwi basikolah malam kan kursus jo bapaknyo senang hati indah tabado oleh sanang le hati ndak tabado dan bilang buyong si Jaidin tahu bana tinggal jauh orang pandai bana iba mande angke onande netong dagang Jaidin cie diaja duo dampe duo diaja tigo tantu senang hati bapak jomande Abi bulan baganti tahun Nabi sekolah naik soal sekolah hendak ke kita rantang bana
Obat cancang lapan danga tigo cancang dan tingke tanga tigo tingke batingke pasa bukit tinggi hari satu rami diate kalau dirantang namu panjang biar dan punta naknyo pendek supaya curito lake tinggi isi curito naknyo jale tamat kaninyo sekolah dasar menurut jalan curito dan tarimu masuk ai esoi di balantuang nanjaidin sambuang kahai es ramuna kameses basarakan kalau dia bilang sekolah meses kana monyo sekolah jahit manjahit sekolah masak memasak kok ilang sabik di kandang siala udang nama bau soal manjahit mana rawang kadapu upi pinter puluh kadang bilang dagang di sini Nabi yari baganti yari Abi pakan baganti bulan Nabi baganti tahun tiuk tahun nindak nantingga tamat ai sambuang kamilo kini di milo basikola oramuna tamat dari meses apo tando tamatnyo lailang sabi di kandang siala urang nama bawa soal manjahit manarawang kadapu supi jago pulo dibalikan mesin jahit baitu lebana siramu gilo manjahit manarawang ngate rumah upi bana monur aini anak rarana pandakian bagali yo banang josi koci minta batamu dijai dijahitan gambolo dilawi nata dipuke le anak pariaman suto tabali pijai patah guntiang kok lape dari tangan saja nyomola si Jaidin sikola kamilo watiramuna ta elok lai onan Jaidin batambah rancak nanawa batambah kame sisungui mulai maramang yo apo pangana lasiramuna baalo kok dikatokan Jaidin kakaawa sedangkan inyo orang lain kok coiko abak kawa kasansai muna samo sorang Onande bilang dagang si Jaidin tarikan inyo leba sekolah ba itu bana le masu itu
O indak kalamu antaronyo inyokan kini kadietung ruponyo tamat sekolah dari Milo ijazah sudah diterima diploma tamat nala dapet barakasana oh dalam hati onan bakato ka bapak mande o bapak sarato mande o ambola tamat sekolah dari Milo ijazah sudah diterima kini coyiko di bapak mande kok lenamu bapak jo mande mengizinkan bisa karajo di kantor residen kota Padang izinkan awak bakarajo nak babalik kepeng na nabi yo mande onan menjawab le cando apa Ibrahim onak kandung Jaidin naes selagi apa nak masih ado selagi ibu ang masih duit lena wa ang lumbuli makan gaji doyong nantanian hati di dalam nantaraso di kiro-kiro baduri di dalam daging betulang dalam rangkuangan nyotaraso raso ju kadisambung sekolah ka Batawi nak kalau lang tambah 3 tahun laila badaso buyang dapet pangke mana lah kamari buliana ngadokan kona ka doktor jadi juo kona akabri bisa juo itu bana maso itu lasanang raso dalam hati oruponyo ka disambung Jaidin ka Batawi sekolah AMS di Batawi itu bana maso itu dak dirantang panjang bana diurus sure leka manyure anak disambung ka Batawi basikolah nalasa-lasa sure manyure ado asrama yo ka dituju iyo ka Jati Patamburan 20 PB nomor ka dituju cuwitu bana masu itu adek di sinan asrama anak sekolah rasanang di dalam mati teket kapai yo ka di Bali ba itu bana masu itu ka disarakan anak masak-masak mae cuy itu le bana le masu itu bindak dirantang le panjang bana tumpak de inyo mula den apa Ibrahim olah sanang di dalam hati tapi ramuna tiga ibu kaba pisah pulo oh awak jauh dai kadi bilang dagang Jaidin lah selesai sure manyure kabaran ke inyo kabatan Batawi katorang da olu Jakarta katorang kini nyolayo ma
rantang panjang bana lah siap sekali masuk itu diantarkan ke Taluk Bayu bapak Jomande mantakan Ramuna ke 10 itu bana dan nyolai sainggonyo tinggal rumah di kampung jauh dalam dituju ke Taluk Bayu raso indah di tanah yalam di ganggam bunga kok nyolayu satu tibo di Taluk Bayu lah tampak kapana merapik ba itu bana masuk itu nyepandang ke dalam lawi tampak ombak bidiang tampak pulau ponggok timonggo atiba tambah mamang juga di bawah tidur lekam air yang onam mato tak namo lalu jo jantung atiba sangketo kalau nyepandang masuk rimbu anak siamang bagapayan tasadu ati karena nibo raso katulang bagajayan cuy itu bana nyolai oh indah dirantang yo panjang bana sinande bilang siramuna onde udah jaidin mula kironyo kok lamu udah di Batawi de imun sakete nantakana kok lama otaran di sinan kok lupo muna oh batinggakan mada urang Batawi rancak-rancak dah urang di sinan elo-elo mada kok lupo muna di Padang mada onde dai tapak nala sinan nyo si Jaidin biasonyo tado mau mangecek rupo iko kini gak rusuh kecek pajako tapi balun bakilek lah bakal bulan ko sangkap 30 balun liliek lah mangasan hati di dalam oyan cululu Nam pucuk si jila jali linte pucuk si tindi 2-3 kabalik gunung Ramuna kama minta Jaidin di balik itu pulau olah dem bilang dagang di sinan basalam jo bapak mande jo Ramuna basalam pulau kanai kate apa ba itu bananyo alai di oh naik kate kapagadang di jalan indak ka dietong kapa barangke kabatang ngawi ona bapak nyobandena la pulang 100 dan upi mula siramuna Odem bilang le dagang siramuna laba balik jo bapak mande onang kapal le tarwi kabatawi di lawitan indah dibilang maalun kapak nanggadang banda silawitan mangguluang la kasu di aluan buni menyasa di pembari bagenggong buni taliana baraba buni tali sawai dari yang talian itu kapal di lawitan oh kapa menuju ke Batawi marapek kapa di Tanjung Nampari ba itu bana dengan nyolai oh turun pesisir ke Pagadang si Jaidin lah turun pulau turun kaninyo dari kapa di Cateroto masuk itu iyo kajati patamburan joto ket
dari pelabuhan di Nandem bilang lecando si Jaidin. Oh iya latibo di jati Patamburan. Oh masuk asrama nyolai mulai sekolah am di Batawi. Oh Oh kalau sekolah yo di Batawi banyaklah orang nyonan datang, ado kan datang dari Medan, ado datang dari Palembang, dari Pakan, ado kan datang dari Padang, ado sorang-sorang. Oh nandem bilang dagang di sinan, tumpak dek buyuang si Jaidin, awak di dalam basikola pandai bakawan semua gadang. Nentu oleh orang nyormati semua gadang lawan bayu, nang ketek lah ketek nyokasi. Oh anak batak bakini dan bilang lesando si Jaidin. Oh dapet bakawan karibana samo sekolah di Batangawi. Iyo Joana kota Palembang. Abdul Munaf namo pajako, anak orang kota Palembang. Di Palaju tempat tinggalnya 101 nomor rumahnya. Nandem bilang dagang di sinan, dapet bakawan lejo Jaidin. Biya Jaidin le orang Padang, biya Abdul Munaf orang Palembang. Oh badan saraso badusana, kok sekolah samo sekolah, kok pulang lainyo samo pulang, kok lalu kan iyo samo langalo, ba itu bana sida. Sanang di dalam hati, dari Padang pekirim datang, dari Palembang tibo pulo. Patah patim panimbo patim patah pinjai jarum cino, dia lie kabakan lain sungguh dia lie sinan yuoi. Ali kamande kontaninyo sarato le bapak kandunginyo nan tinggal di Padang Panjang. Sarato Norma adik bonsu adik lagadang menyelai tumpak di mande tukang lamang.
O anak dicari balun basu Jaidin indak kabatamu tengah malam anak takana mana pokok laiwa angidri juola Jaidin lepatwi mande yang temuina tapi kowaang sudah mati lah Jaidin yana orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mano aruh baju untai lena liek lamande basan sarona dirantau orang mande marasai mana onna odek mande sakit nyona nantakana mana kok sakit waang dirantau orang la Jaidin o sakit siapa kamau belen nak kok nyampang singke umur duia na yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi waang orang kapan lena oh di mande indak kata jalan nak mande marah asai rupo iko lena yona kok lah malam duduk mana ngita bayangan si Jaidin upi bana mona Aidas ni mar anak rarana di malala dalam tidurna ang tagambar ilang di matola Jaidin lupo iginda lanak kanduang nak kanduang Jaidin Ondena carian dena ba itu bana katoinyo polainya gumpukan ku gumpu katu karuk jalan karagian ketekak kadama pulu lainnya cubonya lupukan ku lupu katu lalok ku lalok jadi rasian tasinta anak Ota bayang pulo lena Jaidin Yo ruponya ada bilang mande tukang lamang dek lamu manggale lamang yo daerah Padang Panjang dapet kadai didakek loket oto dijual lamang dengan kopi Oba itu bana nyolai ruponya ada orang nan sadang memakan lamang sarato meminum kopi yo di kadai tukang lamang siapa orang kok na minum iyo kaninyo sopiroto kalau dia bilang namo jogalasi basri namo pajako anak ararana ailu bulinggau inyo menjadi sopiroto tambangan Padang Lubuk Linggau kadang-kadang ke Padang Panjang padona nari nan saritu sadang makan lamang di kadai mande tukang lamang na minum kopi masu itu sadang memakan lamang juo sadang meminum kopi juo tibo na rumah membawa lamang 6 batang kalau si Norma nak mandi tukang lamang dia awak sadang membawa lamang bana olenggo indak katingga
Tadayu pingganan lama letagul lampai jarinan nalui lekata sengeng galak namani o galak coli maurangka antaka jadi leyantai indak atirang lalu lah digaduanyo cuitu bana le masu itu tapana basri sopiroto Kalau dia bilang Basri Sopiroto apa pangana masu itulah banyak kampung nan ditampu banyak daerah dijalani ndak ada hati nan sabedoiko mangajo pada jako dan dabana. Yo ado nan samo duduk mula jo Basri kak mali urang kandang ampek bakato candonyo kini yo kak mali dan akan mula anak siana mabok lamangko. Nama jawab cando kak mali anak mande tukang lamangko makawane Okini cuiko di kak mali golong bagolong kak tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakaliko jasona indak bailangkan kalau iyo tahu kakak jo bapaknya atau kan tahu jo mandenya tolong tanyakan kadi kakak Allah pajako banam punyo Allah tahu kan Allah ban batunangan tapi ku alun banam punyo kan ambo katokan ambo nan datang untung suwai ruwe jo buku mandanga katorupu itu menjawab sinan kak maliko ko iyo ba itu bana bayilah dulu minum kopi pai lawaang pikaloket nak dan urus mula disikoy nyoba iya cando balik kopi mana langsung si Norma menarimo kini balanjo Basri nan satali kepiang sesukunya agiakan pembalian bana nan tak ado bakato inyo bagulambe onde udah ndak ko ado piti kete ndak ado pembalian dia awak dodai mandanga le kato rupu itu ko iyo tak ado pembalian apa dia salah sinan dulu lucu itu kete no kini Oh Basri tarui kaloket oto kak mali mangecek jo mande tukang lamang o mande dangakan mola dangakan bana jale-jale ala kok namu mande baminantu ko urang adonan datang si Basri anak lubuk linggau winyo menjadi sopiroto tambangan kalubuk linggau nyota bilang elok bana nyota bilang murang bayi itu lekato masu itu ko ado to kawan narusak di jalan nani nyota tak baranti kapan paralu ban serap nyo salangkan oh menjawab mande tukang lamang monde kakak dangakan molayo kak mali kami lai baniat nak baminantu maka eyan nak ambo kani iyo ala gadang tapi aku kentini boleh buat mangkue idui ambo iko contohnya mangkue idui ambo manggaleh lamang mangkue onang bakain babaju indah mangku bakasu o bakowinda kajawapo anak mo kawinkan ko lay kakawin anak o kawin mo lamang kuwe ko inda yo apo boleh buat mangkuwe idui dirantau rupo iko mangkuwe mandanga le kato rupo itu kalau itu mande jala ragu nak jawab pandai barang nang podong le kaki dek buayo mande ketatap dinasan nang ambo menanggung kasadonyo kalau lai ba itu bana cu itu katonyo kini dibuwe etongan jo mandeko bajanji ndak lalu lamu bajanji sepakan sajo patang akad malam sinayan di sinan nyo kadinikah kenindak barale gadang-gadang baca doa selamat sajo nyo
yang sudah kato salasai bakato kamali bake basri onde basri danga kanola suraba ola oto satrip ko kalubuk linggau kadikawan nak bulia kawin ang disigi ko kandaang mungkin kabulian pinta mungkin kabalaku. O nama alun bujang si Basri disuruh bawa to di kawan kalubuk linggau satrip ko ba itu bana masuk itu indak dirantang le panjang bana tumpak di mande tukang lamang. O dia kita urang badak ketan indak baralek gadang bana rampuk rampak karam dia pagai tunggu sigitan nate monggule bulan tampak janji yang sampai nan janji tentu karang tunggu patang akad malam sinayan nalarami urang mendatang latibo wali jokali imam jokati nala datang lantuo kampung tampak pulau urang lah hadir masuk itu rapulai latibo pulau iyo kan bujang si Basri serato kak mali urang kandang ampe o kadi nikahkan samalam tu diambil mulut mulan si norma dibaco katuba nikah ijab jatuh kabur dijawe o nikah lainnya samalam tu lasanang hati rana banyak lah dibaco doa selamat menampu hidup baru mu panjang rasa kimura tapi si norma kemanangi tabayang kakak o si Jaidin maka saja kete o pisah jo kakak maka saja bau muka o 9 tahun kakak barangke karantau orang maka kini ndak o balun basuh maka kode indak mulah mencari kakak maka indak dirantau ambo bakawinkan maka kau balum patri ambo ko kawin tapi terpasuk keadaan maka kau dirantau ambo bakawinkan kau sentano kakak le di rumah kok di rumah le dibuwe maka kabararanca o ale awak kabar aporami ale ambo maka o kakak dirantau indak pulang maka dirantau pi banikahkan coy konasi o masoi Abiari baganti hari lah di seo rumah bapeta nan tinggal di padang panjang. Oh biarlah wak basuami bana biar di seo rumah di padang panjang namande ditolong juga membuat lamang jamaah. O tumpak di mande tukang lamang manggale di pasar ami di lai manggale lamang di batin mencari si Jaidin di batin mencari anak ba itu nasib tukang lamang. Balam turanggo ate tanggo babuni murai ate pintu balam ta'azim curi toko dialih kabatan tang itu alih kabuyuang si Jaidin sekolah am di Batawi o nandek lamu nyo
basikola iyo jo kawanyo Abdul Munaf anak urang kota Palembang. Ruponyo tamat sekolah amdi Batawi nantania nanti di dalam nak menyambung sekolah ke doktoran. Tumpak dek buyuang si Jaidin awak kama nyambung sekolah doktor. Sore letibo dari kampung Jawa Dalam iyo kan dari bapak angkenyo. Apola bana buni sore diharap Jaidin balik pulang nak bapak lah jatuh ke pensiun usang sambung sekolah lain naik. Apak lah jatuh ke pensiun dak tahu ko si biaya tiap hari nak ko indak ditolong jo karajo dua agak payah diang cari bareh mana. Nan tamanuang lebuyuang si Jaidin dalam tamanuang masu itu yo letibo kawanyo nak Palembang yo banamu Abdul Munaf. Onan bakato le cando si Jaidin onde Munaf dangakan mola dititi-titian tigo ditimpo le tanah nambah darai dalam mimpi rasian tibo mungkin no badan kabacarai. Taruikanlah sekolah ke doktoran yo nafe ambo nak pulang ke kampung ikola sore dari bapak mande ambo bapak ambo jatuh pensiun indak tahu kosi masalah sekolah lain. Itu lekato mula kini sampaikanlah sekolah kawan kok lai ado hasil besok kirimkan kabar ke Padang kawan. Kirimkan kabar nang ke Padang cuitu bana katuinyo menjawab sinan Abdul Munaf Jaidin dangakan mola kabar buru ke Padang data dapet laruso balang kaki wa guru ke Padang aja nambah bungo kambang tak jadi. Kok iyo lah jatuh pensiun mola bapak Jaidin biar dikirim surat ke Palembang disuruh angkosi awak baduo basikolah. Iyo sekolah ke doktoran anak Jawadin pandai baranang podong kakinya ledek buayo katatat Jaidin dinan sanang ambo manang. Resikonya dikirim sure ke Palembang baabana sure buninyo yo kepado bapak mande kawan ambo sedang menganggur banamu buyung si Jaidin. Dek karano bapaknya lah pensiun dak tahu kosi sekolah lai kini bantu di bapak mande. Kami kemasuk sekolah ke doktoran baitu bana dalam sore tapi kota namu bapak Jomande menyerahkan basikolah kami baduo. Jaidin pulang ke Padang membawa balik ke Palembang biar nak perai keduanya bapak biar nak perai leka duonyo. Nande bilang bapak Jomande galak mani bapak di sinan pandai bana nak kau mencari dusana biar Jaidin orang Padang biar anak orang Palembang badannya raso badusana
Karena dek awak kepeng banyak, karena dek kita kekayaan. Sarahkanlah anak basikola, kok nyampang anak jadi dokter. Ubek gak sakit, tak kama bayi deh. Oh nan dikirim kepeng do sore rajin-rajin lana basikola supaya tak capai tujuan hati. Oh nan nindak di jalan kadietong sore jo kepeng tibo di Batawi nelai. Oh mulai Abdul Munawar sikola 100,000 yuang si Jaidin. Sikola doktor kana monyo indak dirantang panjang bana. Diaja ube mau ube, diaja suntik manyuntik, diaja bapa bukuan, diaja lecando mulai kini ube mau ube. Ba itu bana dena nyolai tiok bulan pakirim datang kita tinggalkan. Oh si Jaidin sedang sekolah kedoktoran, dibilang Bali adik bonsu nan tinggal di Padang Panjang Oh dem bilang candosi norma dek lamunyo di sinan Allah Ta'ala manggarakan. Oh Tuhan nan sadang kamambari olailah nak seorang laki-laki. Sariado sariba namu siapa namu anak kandung Salman kanamu anak mande. Salman kanamu anak kandung monde nak kandung Salman sayang mande nak dirantau anak. Oh balai kan lena kampung ibu bukan di siko mana kampung oh daerah orang si Junjuang Lio di Tanjuang Siam Palu mana de ulah mencari mama waang sampai tinggal kampung joilah mana. Oh mama bana si Jaidin nak kok lai waang sampai gadang yo Salman. Kok lai pai darawaang nak oh cari mama lena karantau orang yo man. Oh cari mama nak mama bana si Jaidin dari baumu sabale tahun mama ampai mana. Oh sampai kini ndak basuh lena kok layuan. Oh Salman sampai gadang kok lai pai darawaang jajak la Tanjuang Siam Palu liek la baa. Oh kampung ibu lena oh liek dewaang. Oh kampung man helena oh na capek lah gadang nak kanduang ikut lai waang sampai gadang cari yu oleh na oh mama kanduang
Orami labalai batu sangka rami manjalang pukul 2. Sanang dusana namandanga masuk ke kaset nan katigo. Ona urang dari Selido ke Pasaju pagi hari masuk ke kaset nang katigo kok lai kesanang dalam hatinya. Yo anta kalantai anta tidak anta kabamban mudo budo anta kasampai anta indah namparalu batamu mukonye. Anak urang di Sungai Tarap pulang menjalang kedua payah manggoso tukar abab konan singidi ngecetak orang lain puluh. Onan dem bilang yo tadi mula kini si Jaidin. Rupanya kini masuk itu indah kaki tolerantang panjang bana tumpak dek buyuang si Jaidin sekolah doktor di Batam. Abi bulan baganti tahun tiok tahun nindak nanti nggak tamat kaninyo basi kolah. Oh ijazah sudah diterima tanda tamat yola dapet kinilah dapet pangkit doktor nyai. Olala dapet pangkit doktor seorang banamo doktor Abdul Munaf seorang banamo doktor Jaidin. Dicabui lot sorang-sorang de untung teka dialah memang Tuhanku kayo sungguh munaf taopor ke Palembang karajo di rumah sakit kota Palembang Jaidin taopor pi ke Padang karajo di rumah sakit ganti yang kota Padang. Ba itu Yobana nyolai tentukan pulang ke kampung sorang-sorang munah balik ke Palembang Jaidin ke kota Padang kadang bilang doktor Jaidin awak rancak bepangkit doktor batang bagagah lah dipandangi betambah rancak
Kang Bujangko naik kapal dari Tanjung Pariu menuju ke Teluk Bayu, coy itu benar Najolai. Nandem bilang sama Suwitu tinggal kota lerang Batawi, oka tinggal Tanjung Pariu, kapal menuju le Teluk Bayu, mengalu juga sadang duduk di ganggam bunga kok nyolayu. Nandem bilang kapal nanggadang lapen dari perbatasan diopor sekali lari kapal banda bebanda Silawitan mangguluang lekasudi jaluan bunyi menyasar di pembare bagenggong kembuni tali anak barab kembuni tali sawai dari yang mandari yang tali alui baitu lekapa di lawitan marapek di Teluk Bayu sawa jatuh pandarek laki turun pasisi kapa nanggang adang si buyang Jaidin turun pulau dibilang Cando Jaidin di jinjang kopor turun apa dicali oto tadoh kironyo bendinyo nanado bakato ke kusi bendi pak kusi tolong antakan ambo ke kampung jauh dalam lapak kusi. Oh menjawab lasinan yoku si bendi kalau dari siko ke kampung jauh dalam sasuku le upah hendak kurang. Menjawab Dr. Jaidin mangadi etong soal upah kok le namu apa mantakan suku bana waden membayinya Korun yang sudah kato selesai naik kate bendi kopor telatak nandi mungku kudo nak rasul larikan dan bilang Cando kudo kini indak dirantang panjang bana ketinggal Cando Teluk Bayu inyo menuju kampung jauh dalam Bimalowati letak karusu raso indak di tanahnya lemah alun Cando lari kudo lakak balakak bunyi tapak tingkah batingkah bunyi lonceng kudo lai kancang lole nanta tompang nombor 2 di pacu darab itu bana kudo le nanta tompang dek lamo lambek tengah jalan tiba di kampung jauh dalam. Oh dicali rumah mandekini disiko koma pak kusiai les dielo kudo taga dicali rumah mandekan 2 rumah batutui masuk itu mae bakato ke urang sabala rumah onde uni nompang batanyo ni badan ambu di mano apa Ibrahimku sarato mande enan saripah. Menjawab orang sabala rumah onde nae dangakan mola kalau oh apa ko kaditanyo nanapak jatuh pensiun inyola pindah ke rumahnya di Simpang Aru nomor rumahnya 25. Osinan bakato nyolai tarimo kasih ni banyak-banyak. Oh ambo kepulang nyoda olu cari rumah mande kini yo bakato ke kusi bendi yo pak kusi edang akan mola pindah mande ambo ke Simpang Aru tolong antakan ke Simpang Aru
Mandangale kator po itu berang sekali ku si beli tu balik-balik tu malidang kumudo tadi ritalu sehingga iko kini ke simpang arupulo. Doktor bakato bagulambe tu mangalo pak berang kambo kok tambah aye tambah sagu mula pak Bakato lainyo ku si bendi kalau le tambah aye tambah sagu manga kasimpang aru ang suruhan takan ke kampung kalawi yang amu de membawa cu itu ketonyo kini ndak direntang ai panjang bana langsung kaninyo kasimpang aru bertambah lama dari kudol kak belaka ini tapak itu bana mula kini dasar rantang kubu rantang cupik katigo le rantang panjang le lamo lambe tangga jalan kain cawu panjang rasa milen lapuk tarampai ditarali dek lamo lambe le tangga jalan tibo di simpang aru kini Kota Pampang nomor 25 tampak laman desa Ripah di halaman di siko koma pak kusi yongkos di bayi dek jahidin oh bendi pai nyola tinggalnya jinjang kopur masuk itu bakato kabake mande o mande yo kok di siko rumah oh apa Ibrahim yo mandei menjawab mande bagulambe iyo disiko maruma Pak Ibrahim mangkumudo masuk lang kumudo dari mano kumudo tadi Mandang awak nyopang kumudo dan bilang dagang si Jahidin menyambuk kabake mande o mande dangakan mula mangabang kumudo o mande jo ambo yonde iko Jahidin oh anak mande namande sarakan sekolah o kabatawi takajui mande nan saripa onde Jahidin nak kanduang iyo lupo mande jawa anak kopatui bana mande yang lupon nak dagapuk hadang badan waang lena kolakunya rancak jange waang mana ona patui lupo oh mande jawaang mana oh Jahidin nyoimbau ramuna mula kate rumah ramuna nak kanduang na turunlah kau dari rumah na udahlah pulang dari Batawi lena ba itu katonyo mande takaju upi ramuna orang muna sadang maoya oya masin talatak pinjai mula kajo guntiang nyuturi cando kailaman kironyo udah si Jahidin oh bakato ramuna bagulambe onde udah Jahidin mula kironyo laila pulang udah oh dari rantau udah keceimun udah nak pulang-pulang leda dia lah udah badan imun lah kurui dah menunggu udah madai kini le pulang dari rantau oh naik ladai kate rumah biaya imun bawa mula kini kopor nangadang ko biala udah bawa barek mana cu itu katonya kini ila naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan nate meja elo esajo nanyo kaji mula indak kanyo kana adoe nyobuwe cando mula kopi mani nyambi kini piring 2 buah nyobali ketupek jogule paku nanado di simpang haru waktu itu
Obakato ramuna malakini onde udah Jaidin dangakan mola minum ladai kopi mani makan katupek dah ojo gule paku dulu dae kok kabatana bare lunado doda abak kepadang pe batenggang madai. Oh tapi udah nak kana mudo memakan ketupek jo gule paku udah biasa. Oh makan roti madah. Mandanga lekator puitu tepana sinan mula kini si Jaidin orang muna dan akan mula mangaitu nang kau sabu yo di mangaitu nang kau baca. Dan akan bana jale-jale anak siamang siandowai mengatuk pinang tesimumu jangan tagamang di awai udah biasa sakit hidup madi ekok bokana masuk dah olu baraki di rajo dah olu semalam di batang hari kok bokana masuk nanda olu maramuna sekarang indah. Oh elok lai madi pokok di kana udah masuk ketek madi di laponasi yang bonyo abi abak muna madi mujule bapak ojo mande mangadang kan ko indah sansai di badanan ambola bagi Diambo dia memang sabana ganji maramuna tabakar rumah di balai gadang mentinggal rumah rajo alam batu ijuk batatame liek kepado di ikan gadang kok dapet lubuk na dalam memang lupo jo jasolimeh tapi diambo dia ndak co itu mah dia biar dapet lubuk na dalam jasolimeh bukan aju kondak dek limeh dia nak kagadang rang kuncang masuk dalam lime supaya wayi nak dingin kini dapet lubuk na dalam jaso lime kambokan aju biala mani obana tabu jaso tanah di kalau poinda madi itu bana dan nyolai indah dirantang yo panjang bana ribadan indah kalamu antaronyo abaklah pulang dari pasar membawa bare setengah buntir onyo turui le abak bagu lambe o manangkui kampu kaki onde abak iko Jaidin nana abak nan bak sarakan sekolah kabatawi leba abak Kadi bilang dagang di sinan otak kaji abak di kini ondewaang mula Jaidin iyo lupo abak jawaang na
Olai lawaang pulang dari rantau mana Idui abak ikut contohnya mana Bakkanlah jatuh kapan siun mana Indak tahu kau si bialai kau indak Kadi bilang dagang di sinan Otak kaji abak di kini Ondewaang mulajai dinai Iyo lupu abak jawaang na Olai lawaang pulang dari rantau mana Idui abak ikut contohnya mana Bakkanlah jatuh kapan siun mana Indak tahu kau si bialai Kau indak ditolong joka raja lu agak payah dia Cari bare mana Mendangar kata rupa itu Anda abak dan akan mula jangan itu Dan abak sabu ya bae barambu yang ingin selatan angin selesai barat juo Hilang lawi timbul daratan Untuang batambah Oh baik juo Kok bapak lah jatuh kapan siun Kanambo kanalah jadi doktor jahidin Anak abak karajo di rumah sakit ganti yang 200 gaji sebulan Mandanga lekato mula rupo itu bukan gadang hati abaknya Aye mato badare-dare onde jahidin dan akan mula rena di mano waang dapet kepeng lena Oh di mano waang buli pik di mana Mangkok tercapai cito-cito menjawab sinan Dr. Jahidin Onde bapak sarato mande dengakan bana jale-jale Kawan ambo anak Palembang Abdul Munaf namanya kini Inyo lah menyerahkan ambo nak basikola Mangkok tercapai tanah tarapi Itu bana Lama sola itu dia Sanang rasa dalam hati Abi hari baganti hari Mulai karajo si Jahidin Oh iyo menjadi dokter Karena monyoi Kadi bilang dagang di sinan indah dirantang panjang bana tumpak de inyo si Jahidin
Oh rupanya kini lah mulai bakarajo kadang bilang Dr. Jaidin iko orang kayo rendah hati yo kadang jebendi bakarajo kadang kan cubo jalan kaki kan kadang-kadang lai joto rumah sakit cuy tu bana si Jaidin oh sanang hati bapak Jomande anak kenala jadi dokter ba itu bana masui itu Kadi bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana bi bulan gaji diterima gaji kamande oba sarahkan bakato mande bagulambe nak kanduang mangagiakan gaji yang kamande nak kasadonyo ambil diwaang kabalanjo menjawab Dr. Jaidin ambil di mande kepeng ko kasadonyo kok nang diambo lai juwado lai nang kadimakan itu le kato molakin Oba itu bana denanyo lai ndak dirantang panjang bana tumpak de inyo mula masuk itu kadang bilang dagang si Jaidin ambil di mande kabalanjo yo ambil di mande kabalanjo bali di mande nak nanang katuju co itu bana katua anak sanang hati buyang Jaidin tarikan inyo bakarajo Anak batambah cadik juo maalul le cando si Jaidin kadi bilang dagang Jaidin oh awak bertambah gagaju nan awak bertambah manis oh awak rancak bapangke dokter barakah sanang dalam hati sinan de bilang apa anyolai bakato apa mula bake mande onde coiko dek saripah dan adek kau dikatokan anak kenala gadang lupoiko ndak kota daga dek kau nak baminantu mandanga katurupo itu kok dapet menantu nanggak sesuai kok lasanang dalam hati biar dicari menantu oh nanggak elok kue
Mandangale kato rupo itu indak kanamu tu dosi Jahidin sebab ramuna sudahnya sangko adik kontan dari dunia sampai akhirat, dari duit sampai ke mati. Tapi kan sungguh pun baik itu cuba tanya juga dek kau si Jahidin, kalau le namu si Jahidin ambo sesuai soaliko, tapi ko tak namu si Jahidin ambo kan iyo lape tentang iko nyopi mandanga kato rupo itu menjawab sinan mandiri sinan deangku dan akan mula main manang saja angku kok kini kok manangku menarimu kok kalah pantang membayang nang kalama diangku saja tapi kamandele nan saripah nyotanyo juo Dr. Jahidin Doktor keninyo dituri inyo bajalan mandele bagulambe satu tibola di barando bakato mande bake doktor onak kanduang Jahidin dangakan bana jale-jale wa angkan iyo ala gadang na lala tamat jadi doktor. Inilah doktor si Jahidin ramuna tamat dari meses sekolah jai majai nantanian hati nan di dalam nantaraso dikiro-kiro wa angka disatukan joramuna mana oh di duya nak babimbiang tangan di akhirat nak bagandiang bau kami lagai oh rupo iko lena yo na mandanga kato mande kanduang o mande dangakan mola apo di mande nambah sabui apo di mande nambah baco yo itu katonyo mola kini apo bana nangka mande aro yo mande kok gaji gadang nangka mande aro mande juo manarimu tiok bulan kok pangke doktor nangka mande aro yo mande besuk buli embo carikan nadi ambo suami doktor tapi kok labanci mande jo ambo yonde buali mula tempat tinggal de yo rumi bamande kamande urang landekan duang oh sadang tabedo oh nyo tinggalkan la bagian dari daolu mande mbokatokan bola jale anak yatim oh lagi piatu bapak indak bamande indak bapak disangko bapak kontan oh mande sudah disangko mande kontan ramuna sudah disangko adik kandung dari dunia sampai akhirat kini kolo di mande oh nambah baco yo mande kolo dek mande oh nambah sahabu ila mande kok labanci oh mande jo ambu biambo ali tempat tinggal bagian oh lari lah mande nak ke dalam bakato kang kuburu ondeng kue dan akan mulai ndak nyonamu dosi Jahidin inyo kalari kece inyo cuitu katonyo masuk itu berang sekali yang kuburu dari tadi mulai dilentokan ndak kau letak dalam padi balatak juga di pamatang oh bamban dirimbo malah duangkan badoro kasih tepi pantai dari dahulu dikatakan ndak kau letak dalam hati babuang juga ke belakang amboko juga nekasan say kau ko juga manangguangkan mapi kau nani ndak kepicayo indak nyonamu si Jahidin tapi umbu di kau balik si Jahidin kok nyampang tak namu
Kau piei kok nyampang lari Jaidin dari siku jo ambo-ambo. Oh lari pulo mepi tangguang rasa ikan ladek ka ngau. Mandana le kato mularupu itu lelari lo mande keluar bakato bakeng kudotor Jaidin dangakan mola kondak namu ang kawin jo adi ang indak mola dine tapi jangan lari dari sikona. Kok lari waang dari sikona mapa ang kalari lo mana oke kalau lari apa ang dari sikona lagai lo mande mangkok kasan say lagai lo mangkok kamaran lo oh hindak takao do nak kangan do na Kadi bilang dagang di sini hindak dirantang lay panjang bana hindak lah jadi maso itu. Kade netong tandonyo mande ruponyo kini Jaidin dangakan mola ko abi bulan katibo ko balila oto gak sabuana ibu mande kini jawaan kadang ancubo jalan kaki kadang lai joto rumah sakit kadang odi jobendi bakarang ajo balila otto gak sabuah mandanga kato rupo itu. Oh menjawab dokter si Jaidin ko itu kan dak mande kadapek sajo de awak kepeng nang kurang de urang masih banyak juga jangan lawak. Oh ragu bana yo mande Abi baganti hari le tumpak di dokter si Jaidin. Oh ruponyo dan bilang si Jaidin nanindak dirantang panjang bana lah di Bali oto sabuan demai. Di Bali itu sebuah sedan pelimut nan di Bali hari pane bisa dibuka hari hujan bisa ditutui. Oh siapa le sopir nanyo pakai si usinana Bukit Tinggi. Kalau si usin yoka manyopir pandai di masin tahu co itu bana dan nanyolai abiari baganti hari. Kalau nyoraon si Ramuna dan kini Jaidin tinggal di rumah. Kalau nyoraon Jaidin Ramuna tinggal di rumah tapi kepai bapak jomande baru pai Jaidin Ramuna. Ba itu menjago nak badusana, ba itu bana dena nyolai. Kalau dem bilang dokter Jaidin di awa ala membali oto di awa ala kini masuk itu diaja pulo jadi sopir. O sainggonyo pandai kaninyo kama nyopir rebewes sudah ditarimu rebewes kato orang da olu sim katonyo orang kini.
Olah sanang di dalam hati tapi usin tetap nyopakai iyo menjadi sopir pribadi. Olah joto inyo bakarajo olah sanang di dalam hati tarang hari tarang dek bulan tarang lai bacayo indah sanang hati sanang pikiran sanang lai salecoi indah tabayang Pak Tanjuang Ngampalu tagambar bapak jomande tagambar adik bonsuinyo lai kok si Norma die hoi dwi jomadi sajak baumu sabale tahun kampung batinggakan madi ilai kok mande jawab idu onan niat hati di dalam nantaraso dikiro-kiro apo pangana Dr. Jaidin nak barangke inyo pulang ke kampung iyo ke kampung orang si junjuang nak mencari bapak jomande nak mencari adik bonsuinyo cuy itu bananyo lai. Tapi kan inyo sendiri kamanyopir nanusin tinggal di rumah naninyo seorang kamanyopir baalun dagang di sinan bakato kamande kajo bapak. Oh bapak sarato mande besok kan iyo hari minggu ambo ingin berjalan-jalan pika Solo nyokato kan sajo sehingga Solo indaknya sabui baso ke kampung cuy itu banasi Jaidin hari badaro. Bakatora bagulambe onde udah dangakan mola ko iyo udah pika Solo awak pai samojo udah menjawab sinansi Jaidin odikan dua ramuna di kalau pai kau ke Solo pai jausin sopiroto biar udah minggu cek lain di menjawab muna bagulambe wak semudah nyok kalau ndak semudah wak nak namu apai doda tapi sehinggonyo kini ramuna nak bulia samo pai menjadi gambok ka dalam menjadi gambok lenang kalua apa dona nari lenang sari itu nande bilang dagang di sini gunjo di parak lerang subarang sarampiang jadori luna elok di hatinya seorang indahnya tenggang oh hati awak sainggonyo Dr. Jaidin nyo kanaso kini kamamba oto ndak dirantang panjang bana dan bilang Dr. Jaidin datang laga angku doktor nambah kilek rupo sipatu tateleng topi di kapalo tapasang kacamata rancak Robinson merek sipatu Robin Hood merek topinya buat London manyo pakai kaden bilang cendongku doktor naik kaset dan lenyon nang kete inyo naik pintu tatutui mesin ni di roda bageleng memasak padirang di benteng pupika letak di pamatang mesin ni di roda bageleng besi kaki roda balakang yo ting
hingga daerah Simpang Arum inyo menuju le Cando Molanang ka Solo jo jantuang hati bakal rumah tona nindak namo lalu kalau dia bilang Dr. Jaidin diopor sekali lari oto menuju ke daerah Solo mae di jalan Leoto tak dihitung onan dia bilang sama itu lantar lampau kampung indah ruang mandaki sitinjau lawi tiba di ladang padi api daging tulang barawi ramu rasonyo dalam hati ayi sirah indak dibaca lubuk lasih indak baranti talampau sakete lubuk lasih ampie manjalang kayu arum maleset roda masuk bandar demai Lailang aka Dr. Jaidin dia trekan motor tanamu dimajukan oto tak bisa roda balengan net sendirian cuy tu bana masui Latabi palu mola Dr. Jaidin indak dirantang yo panjang bana ruponyo dilayangkan pandang nan jauh batu kiakan pandang nan nampi tampaklah sebuah le pondok orang di ladang kalau dempi bilang pondok orang di ladang nyoturi pondok den ku Dr. kironyo baduo orang di atenyo nan sorang kan iyo gadi tangguang nan sorang kan iyo anak gadi Nur haya namo nanggadang o jawanis namo nang kete o Dr. bakato bagulambe onde di na dia te pondo bari luri yang bawa batanyo itu katonyo kini pinjamkan leambo kayu gak sebuah itu lekato masuk itu oto awak nan sadang jatuh bakato pi Nurhaya po katonyo anyolai kok kayu kami ndak ado longkundo cuma jaraja ado di bawah pondok mangku kok jaraja bibia lain dak kok patah jaraja kau jo apa pulo kamu ganti mandangale kato mola rupo itu kok ladeng kumudo patah jaraja ko manku wangku nani ndak kamambai osaingonyo dagang di sinan di sandang jaraja kini tarik kasedan nyonan yo awak karajo sama seorang inggonyo dagang di sinan di sandang jaraja kini tarik kasedan nyonan ete di
Awak karajo sama seorang indah kabisa melakini tabib palu dokter Jaidin. Odem bilang lecando molakini nyolai ruponyo abak nuraya pulang kaninyo dari rimbo talambui kayu di laman pondok. Nani nur bakato bagulambe onde abak dangakan mola payah bana urang mudo tumabae. Tolonglah bae ramudo tuntun le baik kajadinyo tumpak dia anak kamangecek tumpak deinyo bapak kandung ruponyo sama suitu. Oh dicarilah urang mola bali murang labaranam candojo apa laba tujuh candojo doktor nani nur la satolo kamancali bapak bakato bagulambe pai ke pondok kau nak kandung ai buek lanasi kajo sambai. Oraso kalita ramudoko maalun lecando sinuraya dibuek nasi jemas samba masu itu bagolek tan cando wabui tadu tapanjang pucuk paranci sambalado nyobuek apulo di oh dibilang balik dokter Jaidin lah batu jua orang mengeluarkan otot tatagak tapi jalan. Bakato abak nuraya pole kato maso itu dia. Orang mudo singgahlah kadang ngawambo singgah ke pondok buru awak dek karano awak larang tolong tentuinyo awak kasinggah mae. Olah singgah ke pondok orang di ladang ruponyo upi sinuraya. Nyo agi doktor rai kini tapi nyo cancang tabu ketek-ketek nyo agi kan kagale doktor takaju doktor ko minum onde kini dangakan bana jale-jale mengapo ayam bodi agi batabu bacancang ketek-ketek. Menjawab sinan sinuraya mangkok diagi batabu rupo itu kok nyampang kumudo kawisan tentu kak capek kumudo minum tapi kalau lah diagi mola tabu bacancang tentu imat kumudo minum kok nyampang kumudo kalansangan ube kan jauh oh dari nur mangku. Mandana le kato mula rupu itu dan bilang dagang di sini nindak dirantang le panjang bana kama alun sama su itu wari badaro le abiju. Mangkok diagi batabu rupu itu kalau gak capek kumudo minum. Tapi ku indah ado batabu tentu capek kumudo minum kok nyampang angku kalansangan ubek kan jauh dari awak tapana dokter Jaidin. Memang pajak orang di ladang memang kaninyo orang dusun tapi kan aduh pengalaman oma warimbo pajak kini.
Oh langsung lah makan nyolai 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi dimakan raso sakam raso indak kailok lai sudah itu baru bakato kabaki apa wapak dan akan mula bari luri yang boba tanyo siapa namo anak apa siapa namo nang ketek ko nang gadang siapa namonyo menjawab apa bagulambek ko nang ketek namo jawanis nang gadang namo sinurhaya akoi Doktor bakato bagulambe lai ko inur basikola cuma ada anak ambo lai basikola mangkue tapi ndak tamat de sekolah dah ngasar iyo sainggo kelas 2 idu ambo iko ruponyo mangkue jualo anak kambo gadangkan idrik mencari kayu api mangkumudoei tapi kok sekadar tuli baco lai pandai nyana ambo mangkubuei kalau le pandai tuli baco adi ambo ado di Simparu nambah namo piramuna nyo tamat sekolah dari meses ajar inyo jahit menjahit ajar inyo masak memasak tapi ambo tarui ke Solo dulu beko pulang dari Solo beko singgah saja ke disiko mandanga kato rupo itulah sanang di dalam hati bau rasola kiro-kiro indah di rantang panjang bana Nande bilang Dokter Jahidin barang ke inyo le dari maso itu yo kayu waroto menuju nak ke Solo di malu hati tak ke ibu mato nang indak namo lalu sainggonyo tiba di Solo maso itu kurang minyak ditambah kurang salender lah dituku nak mencari rumah mandekan duang barang ke inyo anyolai inyo tinggalkan daerah Solo menuju Ranganah Tanjuangan Palu nak mencari bapak jo Mandela iko abak jo ama hoi duit jualah bagian dagang lah pulang oh dari rantau yo abak oh laiko abak ado si bonsu laiko duit jual dari kete oh badan berpisah lah bagian namun to katari jugo kanyo tuju Tanjuangan Pangalu dalam daerah orang si jujuan di na orang di Batu Sangka nak tarui kampe angke sanang sanak mandanga masuk di kaset nang kampe oh nandem bilang buyang Jahidin ketinggalnya daerah Solo dituju Tanjuangan Palu matona nindak namu lalu lai kok bapak jo mande kabatangamu oh namun oto katariju ibu hati ndak tabado ketinggal daerah rang silungkang letibo di maro nang kalaban bedo bana batenggang seorang rusuh kesia dikabakan
Katingga maro nang kalaban inyo latibo di Simancung oto manuju pamuatan. Katingga kampung pamuatan masuk daerah Tanjung Ampalu talampau pasar sakete. Rumah kan talatak balasu baitu bana mulakini lanyuara harahi dek jaidin satu tampak rumah nalamu indak tabado memangati tampaklah rumah mandekan duang janjang rabah pintu basah kok rumpui tabah di halaman tandon dekan duang ndak di rumah lah bagian manangi dia teoto di mano abah awak kini di mano mandeta jelo nyolai kok di bonsu di idri ju madi dari kete pisah jo adi dari kete pisah jo bapak mande kini lagadang badan ambo baela pulang ambo dari rantau dicali rumah ndak bau ramah di mano abah ota jelon nyoma turun Jaidin dari oto nyoba tanyo kasabala rumah dorang tuo sadang menyapu bakato buyuang Jaidin nondenini dangakan molani bari lurui ambo batanyo yoni di mano urang rumahku mangapo jadi ni horupo iko yoni ni menjawab cando orang tuoko onderang mudo dangakan mola kalau itu orang mudo tanyo duduk langku mudo elo mangkuwe dangakan bana jale kalau masoda olunyo kadibilang marang mudo bapak banamu si Ghazali mande banamu si Humiyah baranak batigo urang kok dem bilang anak na batigo mangkuwe onan tuwo namo si yatim baru bau mu sawakatu itu ampe baleh nang kaduo namo Jaidin mangkuwe baru bau mu sabale tahun nang kete anak perempuan si Norma namanya kini baru umur 9 tahun sawakatu itu kadibilang ko abaknya mari kayu pikarimbo namandenyo manggaleh lamang tumpak dek buyuang nak si Jaidin disuruh mantan nasi ke tengah sawah sampai nyoba main-main mangkuwe sampai nasi bersamui gata iyo nyo tangani di kakaknya buyuang yatim tibo di rumah mandenyo laberang pulo sajak mandenyo na laberang mangkue Jaidin hilang dari kampung sampai kini kue indah babali dongku sudah itu abaknya pulang dari mari dari Rimbo
dicari anak indah ado laberang lo bapaknya kini disuruh mandenyo mencari anak si Jahidin duo jo Norma anak bonsu itu lekato masu itu sudah itu bapaknya berang kayatim anak nanggadang sampai marantau pulau buyo yatim kabanyo dia baisiat mangkuei marantaunyo kabanyo dapik nang kamari kabanyo si yatim lah ditangkok rimau di dalam parak gagatah mangkuei sudah itu bapaknya lah hilang pulo sampai kini ndak kabar balik mangkuei ode ulah mencari anak si Jahidin mangkuei lah tinggal kampung jo ilaman antah di manong kuei tampik tinggal ndak jaleh kini hidung dia bilang dokter si Jahidin ndak tabado memangati kabakato kanini masu itu terima kasih nini banyak-banyak mani lari kawoto si Jahidin satu tibo dia teoto manangkui kasih tiuroto di mano mande tajelonyo di mano aba awak kini di bonsu di mano di yang bola pulang dari rantau maba di mano aba kajo mande kok kakak lah ditangkok di mau keceur rang iyo di dalam para gata kondeka jangan berang kakak jo ambo jangan ambo dia doso maka de ulalaku parangayambo maka berserak-serak kakak sampai kini berserak-serak abah jadi bonsu di mano kolah tajelonyo lah bagian mano kolah tajelonyo lah bagian indah tabado mamangati dan bilang dagang si Jahidin manangi dia teoto kok laya bak jomande hidup juo lapatui ambo bak tamui bak tapi kok abak jomande sudah mati anak orang di si bulantai ke pasar sadang pukul 2 di mano baik arwah bajun taili Jahidin bae rupoi koyo bae kok laya dia itu patui le kakak kau cari madi kadi bilang dokter Jahidin diapui cando aye mato balik ke pangadang kadi cari bapak jomande sarato bonsu adik kandung nan babalik dokter kapadang oto barang nyolai selamat tinggal Tanjuangan Palu dituju daerah Kayu Waruh di
jalan oto tak dietong hati ibu membawa oto indak tabado mamang hati di kayu aro barantinyo di rio di pondok orang di ladangnya mai ruponya orang kayu aro lah siap sama so itu kadianta leupi sinurhaya iyo kaninyo mande mantakan jawanis kepai pulo cuma abak tinggal di pondoknya ba itu benar dan nyolai naik kau tu mande aso itu iyo sarato lesi jawanis sarato upi sinuraya doktor Jahidin kamanyo pir masin nidu yoto barangke masak padinya orang di benteng pupui terletaklah di pematang masin nidu dah bagel yang kajak kabui di belakang ketinggal candoyo kayu aro to menuju le kota Padang lah ikut mande kabasu barek ringan di tanggung sorang namun oto katari juo bacancang tengah le tigo cancang batingkik tengah tigo tingkik kalau dirantang yo namo panjang biar di punta anaknya pendek masuk daerah Simpang Aru olah tibo di Simpang Aru oto membelok kailaman gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun sekali mande Nurhaya sarato leupi na jawani sarato mande dena nyolai hari badaro abiju takaju ramuna terumah barapo gambo siramuna sialo kola nanyo bau siapo kola nanyo bau naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan di meja sajak mulu di hari tadi di dalam mati sangat susah o baru bakato nanjaidin o bapa sarato mande iku adola urang kayu aro jawanis namo nang kete Nurhaya namo nang gadang iku kan ado mande inyo oto ambo jatuh di sinan muju oleh bapaknya nama nolong ko indak sansai badan ambo kini coy ko dek ramu nayo di o aja Nurhaya jai manjai ajainyo masak memasak itu katonyo masui itu pisang aneh bau balai simpan lah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar madi utang budi dibawa mati lasanang raso dalam hati padona nari nansari tu mande jojawani siusin sopir mantakan on Nurhaya tinggal di Simpang Aru di rumah dokter asijai hari baganti hari diaja masak memasak diaja membueku olah sanang raso dalam hati ndak kalamu antaronyo odek pandainya masuk itu la pandai masak memasak la pandai membuat kue la pandai jahit menjahit ba itu banasi Nurhan asin nurang ayah
O tumpak di bapak kajo mande nan doktor batambah gadang juo lema O nak kanduang doktor Jaidin na waang baransu gadang juo kami baransu gaek juo lena oleh siapa dewa ang urang nang katuju nak kan lah banyak urang nan datang lai kan anak urang kayo lai kan anak ram penjabat lai jasa punya anak tapi pilih dewa ang onang katuju lena pilih na nang katuju nak mabulia wawa awak barat le na itu le kato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nan tujuo o datang mande ke kayu aro tanyokan ka urang kayu aro O nur hayam bi kami nantu menjawab mande di sinon unak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawa anak laikan anak ram penjabat mangaitu diwaang nang katuju lena pilih na nang katuju nak mabulia wawa awak barat le na itu le kato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin onde mande dangakan mola kok mande nak kabami nan tujuo o datang mande ke kayu aro tanyokan ka urang kayu aro o nur hayam bi kami nantu menjawab mande di sinon unak kandung doktor Jaidin lain nang kayo datang kawa anak laikan anak ram penjabat mangaitu diwaang nang katuju lena ona menjawab doktor bagulambe o mande dangakan mola tinggi maligai rajo bata putih bamain duo-duo rancak bamain semua wakna lain banyak sansaronyo rancak nambahan sek diambil jadi bini kalau kanang kayo piba bini indah o kado para giawa doma tapi ko inur o diambil kami nantu anak urang dari pungasan ke pasar sadang pukul 2 o biarlah cita di balian kato inur kasitin juo yo mande pisang ane bawa balai simpanlah jarum dalam peti hutang ame bisa dibayi hutang budi mbo bawa mati tule kato masuk itu tapi de anak mula nambah kandak dibuwe etongan jorang kayu aroba itu bana masuk itu o tumpak de urang kayu aro sanang hati bana manarimu urang dijapui mula kini minantu doktor nang kini ndak kabajapui nam picak tibo malayang nam bulek tibo bagolong jo bau manggu kan nambi lana kami nantu itu katonyo dan kayu aro ali badaro abi jugo sanang hati rang kayu aro tapi barale disimpan arunyo etongan ala salasai 3 minggunya kata lampau o cukui kampe rang pajang
satu mulai aleknya baitu bana mula kini lesanang di dalam hati tumpak di Dr. Si Jaidin. Onyo kirimlah surat ke Palembang ke Dr. Bujang Abdul Munaf. Diharap datang ke Padang iyo ke rumah Simpangaru nomor rumah kan iyo 25. Oh ambo nak mengawinkan Nadi ambo itu katonyo dalam surat. Tapi kok pai Munaf ke Padang tolong bawa Bapak Jomande. Tapi kalau tak dibawa Bapak Jomande, usah si Munaf datang pulau surat Malayang ke Palembang ke Patabang malewek-lewek. Baraba dia kayu hari Rabaa dikirim surat masuk Palembang hari 1 rampos tibo manta surat. Oh langsunglah Bapak Jomande menarimu. Sarato Dr. Abdul Munaf. Odem bilang cando orang Palembang bakato Bapak Jomande paralu koma kita ke Padang de adik kawanang bana nang barale Olah sanang di dalam hati baure rasul kiro-kiro dem bilang dagang leka di sinan tumpak de inyo le Bapak Kajomande Sarato Dr. Yo Abdul Munaf. Abi yari baganti yari barangke dan lakatibo ba itu banale masuk itu kadem bilang dagang di sinan kamanuju ke kota Padang. Kadem bilang dagang di sinan rupanya Bapak Jomande nala siap Sarato Dr. Si Jaidin lah naik kopor kate oto nancie kopor angku doktor nancie itu Bapak kandung nang seorang untuk mande kandung kok nang sopir jawasoi sajo Oh barangke dari kota Palembang menuju ke Simpangaru iyo bedo batengkang seorang nasib badan balun letan tu namun noto katari juo di jalan noto letak dietong ganti-ganti nyokap menyopir kadang kan doktor nan membawa kadang kan sopir masuk itu kali-kali gaib membawa cowok itu bana masuk itu dek lamo lambe tengah jalan tak cengga di Simpangaru Nala tibo di Simpangaru lah batamu Bapak Jomande lesanang di dalam hati. Oh rupanya upi ramuna Jon Nurhaya lama nati yang sama so itu anak orang di ayah yang sama so itu anak orang di ayah jinak tarik kata pipasien. Kalau Ramuna Itamani, kalau Nurhaya Kunyang Lansi. Onan indah dirantang panjang bana padona malam samalam tu dek lati di oya oto lalalo Bapak Jomande tumpak di Dr. Si Jaidin. Sarato Dr. Abdul Munaf lalamu ndak sabuah lalu lelamu ndak bagara samut sakalo samalam amtuwe Oh malaki lalu mau tajuo bakato Dr. Abdul Munaf Jaidin dang akan ngolah kamano lawan adik kita
kamano yo lawan nadi awak menjawab Dr. Si Jaidin Abdul Munaf dangakan mola kok lawannya jauh dari siko dan nafei kok jauh di mano bana jauhnya kan iyo di Palembang. Menjawab Dr. Abdul Munaf di Palembang di mano bana masuk di Palembang bo nak tawang bagarah madin itu katanya kini. Kalau di Palembang kaditanyo di Palaju rumah mandenyo 101 nomor rumahnya Abdul Munaf namo pajakoi takajui lasinan Abdul Munaf wa angkaniyo kabagara madinai leka mungkin lo ambo kang ambil jadi langsung mando awak lah jale salapi sekatiduran sabanta sakalang duit ko pulo nang kadoan baki ambo nak mungkin lo di oh menjawab Dr. Jaidin onde nafe dangakan mola oh iyo ramuna bukan adik kontan ambo iko adik langke ambo bana mamuke naf di pasagompong oh kanai sakerang maco aji ko indah bapak jo mandenyo nama nolong balun batamu awak dei oh di Batawi oh muju oleh bapak jo mandenyo nama nolong ko indah sansai oh badan ambo kini cuy ko la diwaang yo nafe waang yo kawin joramu na di amboy mandana katorupu itu menjawab si Abdul Munaf wa Jaidin dangakan mula jadi waang nambar utang wak den kemambaya yo indak do din itu keceknya kini oh mandanga katorupu itu kalau tak namu ang kawin joramuna mulai kapado hari kini bakari rotan badan awak jangan ambo ang sangko oh dosa nak layon nafei putrikan kita badusana putrikan kita kabakawan alabana wak badusana tak dapat bantu mabantu tak dapat tolong menolong mandanga katorupo itu menjawab juga kini Abdul Munaf berpikir Munaf sama seorang apa pangana masuk itu oh dari dah dua wak bakawan sama sekolah di Batawi de ulahi ko pulo putri kabakawan de ulahi ko putri badusana ayo nak mungkin pulo kodok ini sinan menjawab Abdul Munaf oh Jaidin dangakan mola kalau lah itu kan dakwaang nafe mengecek lang oh jawab dan nafe mengecek lang jawab dan itu katanya kini menjawab Dr. Si Jaidin kalau jawab pak muat itu katanya kini biarlah boka mengecek soal abak janganlah ragu itu katanya masuk itu nampara luang kok lenamu nafe kalau masalah kabak biarlah mbok tanggung jawab anak Jawa yo pandai baranang lepondong kaki dek buayo katatap oh Munaf dinan sanang ambo baretong oh tantangi koyona Abdul Munaf
Nandem bilang le cando mula kini si Jahidin jo Abdul Munaf lesanang di dalam hati hari pagi nyola jago lalu sudah lah mandi sudah sembayang lah minum basah-mosang Osinan bakato Dr. Jahidin iyo kepado bapak mande bapak sarato mande dangakan bana jale-jale ampun lambo pado bapak ampun baribu kali ampun dibawa tapak kaki dibawa yoselo kabasaran katori yang kato talompe kato takwi kato nambana le kato mbo sampaikan jangan berang bapak jomande Abdul Munaf kambo ambil jadi laki ya diambu yo kau untuk siramuna kaba raswati bapak mande Onan tagala bapak jomande Apo jawabnya sambil galak Onak kandung Jahidin naik Kalaulah kalian nambaretong Kami kan tinggal Maafikan yo naik Olah sanang di dalam hati Alek nak rasu kamulai nyolai Yari badaro le abiju Indah dirantang le panjang bana Kadem bilang dagang di sinan Patang kami malam Jumat Larami orang di simpang Aru Iyo di rumah Dr. Si Jahidin Latibu wali dengan kali Imam Jokati lenala datang rantuo kampung le tampak pulo pemuda hadir kasadonyo nang gadi tibo pulo nang bujang datang pulo narando tak ketinggal Kadi nikahkan mula semalam tu diambil mului siramuna dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah ramuna jo Abdul Munaf lesana ngatirang na banyak nyoy sudah itu keni upi si Nurhaya kadi nikahkan jo Jahidin diambil mului si Nurhaya dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah lainnya masuk itu lasanang ngatirang na banyak lasanang ngatirang na banyak latuan dibaco doa selamat menampu hidup baru panjang rezeki murah Ari badaro abijuo wale salasai menyolai tumpak dan bilang Dr. Abdul Munaf de awak orang batugas tentu capek balik ke Palembang ba itu lebana le masuk itu olah duduk bersama-sama wakatu inyo kabarangke tantu ramuna kanyo bangau ke Palembang Sinan bakato Dr. Jahidin onde di Eyupi ramuna sarato Dr. Abdul Munaf kok babalik ini ke Palembang cuma sakete dikatokan kawan kok batamu adi ambo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia
adik dek Doktor si Jaidin itu nanadi okon tanah boyo nafei orang tidak manah ramula arat makawanei dek banse obat serak-serak dek tidak jadi rupoiku sejak baumu sabaleh tahun pisah jadikan duang sampai kini nafei balun basuwo kok batamu wadi ambo si Norma Tanjuangan Palu tolong adik diselamatkan Yonafei iyo lasanang dalam hati tumpak da inyo Mola Abdul Munaf lah dicatat namo di kanduang cuy itu bana masu itu si Norma Tanjuangan Palu tepaso masuk dalam saku kabaran keinyo kapalembang la naik le cando kateoto naik bapak naik la mande naik la Doktor Abdul Munaf sarato upi siramu nah selamat tinggal Simpangaru Goto menuju ke Palembang nasib badan balun letantu karek dirantau orang jalan oto tak dihitung oto bertambah jauh masuk di kota Rang Palembang dibacolo doa selamat di Palembang lasana ngati rang banyak bau raso kiro-kiro kini mande nanti Simpangaru kadibilang oh anak barangke ke Palembang minantu tinggal dake awak ma abiari baganti bulan nabi pekirim datang iyo kan dari Rang Palembang cuy itu bana denanyo lain ndak dirantang panjang bana abiari baganti hari abi pakan baganti bulan tumpak di Doktor si Jaidin pangke naik gaji bertambah tapi pindah mak ke Bukit Tinggi cuy itu bana Doktor si Jaidin kok dah olu menjadi doktor kini kan doktor kepala mula Bukit Tinggi doktor gadang kata orang dah olu doktor gadang katanya orang dah olu kadem bilang dagang di sinan pindahinyo ke Bukit Tinggi kau tampek tinggalnya di Birugo ba itu bana masu itu oi nur tinggal di Bukit Tinggi ba itu bana nyolai maalun Doktor si Jaidin lepindah ke Bukit Tinggi namande begini sanang di Simpangaru tumpak di mande Simpangaru indak tabado mamang badan anak lapel ke Palembang minantu tibo di Bukit Tinggi sehingga nang gaik-gaik saya te rumahnya lei
Abi bulan ga kini pakirim datang yo kan dari kota Palembang, dari Bukit Tinggi datang Pulau Coitu bana masu itu. Onala sanang hati nan di dalam, o balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu. Alam ta'azim curito koma kabadi alie tentang itu alie kapado adik kandung nambah namu upi sinormai kadang bilang upi si Norma adik bonsunya Dr. Jaidin kanlah kawin Joanna Lubuk Linggawiyo menjadi sopiroto si Basri namanya oh nama nambang Kalubuk Linggaunan baranak seorang laki-laki si Salman namanya anaknya Wado lapado satu hari bakato Basri maso itu onde Norma dangakan mula ambo barangke Kalubuk Linggau wariki ini o barang lah sudah ketemu maalun membawa perah kana monyo tinggal si Salman semui bulena cuy itu bana masu itu sinan menjawab upi si Norma onde tuan junjuangan ambola tuan wayah si Salman kece ambo matuan oh jangan barangke tuan Kalubuk Linggau warikini matuan darah di dado oh indak sanang do tuan yang tapo kejadian tiba di diri boleh tuan jangan barangke ayah Salman oh Kalubuk Linggau lah tuan menjawab juga buyang Basri onden kini coiko la di Norma baalo indak kabarangke madi nambarang sudah temue ko indak barangke ambo kini kaberang langganan ka kini awak cuitu ketonyo kini Odem bilang dagang di sinan tinggalan Norma jo nak kandung onde Salman sayang jo aba lena elo Salman oh tinggal jo ibu lena jangan waang bamanjo manjo lena oh aba kajauh pikalinggau lena oh basalam candonyo kini masu itu sudah basalam jorang rumah sudah basalam jo nak kandung anak mama dua oh bake ibu menangi jo nak kandung onde nak kandung oh Salman yona pandang ya bak nak kabajalan yoman oh pandang ya bak wang na yang tapo kejadian oh tibo di diri bulen na oh na darah di dado na
oh indah sanang naona dan bilang le dagang mulai nyolai nyokan tari nang kaloket barangke basria nyolai lai duit cando masinoto oka tinggal daerah Padang Panjang otomanu lubuk linggau tambah tari juo maalun basri jadi sopir di mapane inyo baranti kurang minyak di tambah oh abi hari baganti malam ado lepak do satu malam lewat seketik marorupit indak kalamu antaro nyolayam pi masuk ke lubuk linggau oto nan sadang lama lari kiro hari jam 3 parak siang malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadirai jatuh kiro nyoto basri oh jatuhlah oto semalam tulah banyak ya orang nambi tahu padona nari semalam tu si tokar kaniyo mati semalam tu si Basri kan dapet luko parah dibawa ke rumah sakit lubuk linggau Oden bilang dagang si Basri Oden nak kandung Salman sayang abak lena Olainya larang abak de ibu ang na kabarang ke mana tapi abak ang tangkayu mana koiko kejadian tibo dia abak lena iyo juho kecek man oh mandewa ang lena nak kanduang oh tibo di rumah sakit lalu buat linggau lah tahu mande si Basri bak menangi mande masuk itu onde nak kanduang sayang jo mande nak ai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkayu nak waang sorang nak namande aro nyona waang sorang tongga babele nak inilah dapet luko parah mana kok kamano mande kabayo ya naon lai dilarang waang jadi sopir nak waang kaniyo tangkayu lena iko kejadian manimpo waang lena ona tumpak dek Basri masuk itu dikirim kabar ke Padang Panjang oh apola buni surek kini yo kepada si normal oh iyo juga bakato normal lai kolarang ambo kamanyopir tapi kan ambo tangkaju jatuh oto oh di marorupi si tokar mati oh iyo juga bakato normal lai kolarang ambo kamanyopir tapi kan ambo tangkaju jatuh oto oh di marorupi si tokar mati samalam tu ambo kan dapet luko parah
ambo di rumah sakit Lubuk Linggau capek datang nama Kalinggau madi bawa si Salman anak ambo bawa si Salman anak awak itu bana dalam sore menuju padang panjang hari badang abiju ditinggalkan daerah Lubuk Linggau dituju sore ke Padang Panjang. Adalah pada satu hari masuk sore di Padang Panjang langsung si Norma menari. Oh sore diambil dibaconyo dari awal sampai akhirnya sudah kan sore ka dibaco aye mato badarai-darai anak di pangku ditangi isi onde nak kandung Salman sayang amak len nak sayang ibu lena oh iyo juo kece ibu ang yona oh jatuh kiro nyoto ayana si tokar mati semalam tu abang dapet luko parah mana iyo juo kece ibu ang man onde Salman lena oh Maria wana Kalubuk Linggau lena oh na oh bakato Norma oh bakemande oh mande sarato bapak mandang bana tibo di kami ma bapak Orto Basri jatuh di Linggau inyo sadang di rumah sakit Lubuk Linggau inyo kan dapet luko parah kami kapai nang Kalinggau yo mandei barangke ambo Kalinggau baitu bana molakini padona nari nasari tu ibu hati mandejo bapak malape anak anyolai barangke Norma maso itu naik APD dari Padang Panjang ke menuju daerah Lubuk Linggau oh menuju daerah yo Lubuk Linggau indak dirantang panjang bana satu tibu oto APD manangkui ke bangku oto oh anak di pangku ditangisi sampai hati ya bak jawawak man sampai hati oh Pak jawawak man lah ibu larang abang jadi sopir man oh tapi kan iyo rupo iko mana oh na ekasan saywaang jondekan duang oh ditinggalkan oto APD menuju resor Lubuk Linggau diliek Basri di rumah sakit sadang di rumah sakit Linggau coy tuana oh nande bilang dagang di sinan oh ruponya bujang si Basri
sakit bertambah dalam jiwa. Oh kiro-kiro setengah hari lain nak kini oto nak ambil lubuk linggau rupanya kini masuk gigit. Oh nama lang tak dapat ka ditulak mujur tak dapat ka diraih. Malang ketibo masuk itu sawagadang di lubuk bayi padi sarato juga manyo aja lula bilangan sampai mati basri jo ajanyo Oh nande bilang sama su itu mai ramba o ke rumah mande bagolek-golek mande te rumana oh ang seorang na mande harona ini yang mati rupoi kolena o kamano mande kabai olena oh awi katampe minta air lapa katampe minta nasi nak kini yang lapai dari mande kajo siapo mandena oh kabai olena Ona mati tentu mula kini nyolai dak dirantang panjang bana sehinggonyo kadi selamatkan candonyo mai. Oh bakato juo urang nyolai ditunggu-tunggu juo bini basri kok lai kadatang mula kalubuk linggau co itu bana mula kini. Ode ari batambah lepatang juwo ruponyo kini dana nyolai ramandikan mai di sinan. Oh satu orang mandikan orang kapani karang bau mai ke kuburan. Orang tunggu juga bini si Basri kok leka datang dari jauh lah bagian. Oh kadang bilang dagang di sinan rangan su memandikan mai masuk itu. Sudah kan iyo orang mandikan larang kapani masuk itu. Sudah orang kapani orang sumbayangi. Ba itu bana masuk itu demai rambau mai ke kuburan ndak tertunggu oh anak jo bini lah bagian oh muju le adon du samang Basri menunggu di loket oto iyo Pak Haji Muhammad Zen oh lubuk linggau oh mai rang bawa ke kuburan satu kan tiba di kuburan mai rang kuburkan Pak masuk itu oh malam tak dapat ka ditulak mujur tak dapat ka diraih oh 5 minit Pak kubur tertimbun APD masuk mak oh lubuk linggau lah bagian oh nande bilang candonyo Haji Muhammad Zen lubuk linggau oh ruponyo kini masuk itu rang bau noma ke kuburan rang bawa anak masuk itu baru sabanta kobana mai rangan kui menuju kubur oh masuk itu
ampe angke kabalai hari nasanjo abila kaset nang kampe masuk di kaset nang kalimo nak ngurang dari selido ke pasaju pagi hari kini la kaset nang kalimo kolai kasanang dalam hatinya Odem bilang tadi ya nyolai iyo keninyo mulasi normal langsung keninyo masuk itu nyoba oleh cando le kuburan satu tibu inyo dikubur le masuk itu kurang sadang manimbun-nimbun tanah badan yo mae tampak sekali desi norma orang di dalam yo sadang menimbun-nimbun tanah badan manangi noma nyolai onde tuan junjuangan ambu sampai hati tuan jo kami lai dilarang jadi sopir lai dilarang tuan barangke tapi tuan katangkaju iko kejadian tibo di kami tuan tapi patui tuan rupo iko patui bana tuan dak namu dilarang kaseso jauh tuang malang kami kaseso ojo nasib badan matuan raja di tanah Taban si mantuang di Bukit Putri kamako laman julai lai ho bake bapija yona nalataban bake si gantuang ho nalaputri mana kamano badan ho pailai yo sarman yona kamalang nasib na badan waang lena yosaman kodek tangi norma orang tak baabana tapi Salman manangi di kubur bapak bagolek-golek di kuburan abah Salman tibo hojapui abak mabak mangaba di siko bae buru mabak tampek di siko bae mari balik bae ke padang panjang yo kak mari balik bae ke padang panjang yo bae orang dukung Salman masuk itu saudara timbun cendonyo kubur tenturang babalik pulang dibawa ke rumah Mandeva Asri sinan dan bilang nyolai ndak dirantang panjang bana satu tibo di rumah Mande Basri bekat orang nambahnya iko bini Basri nan di padang panganjang iko anaknya kena dos orang itu lekat orang nambahnya sinan dan bilang Mande masuk itu kini ndak adohnyo mangecek kajuang bo basuinyo kini babini di padang panjang rumambo jangan kau tingke piei jangan kau naik itu katonyo mendekan menangi norma Josi Salman onde nak kanduang Salman sayang ibu Lena indah ibu huak kawang don na indah ibu huak kae mandona
yosal Salman naik nak kababako andona Salman ibule naona Manangi norma di alaman mande bakato bagulambe onde piye jan kau menangi juo na urang piye di padang panjang nak tari juo pikabungui kok dek kau ilalang nanta panggang mana de ambo gurun nanangui mana dek kau dapet kau ganti de ambo putui banang salai indah barana piye salamonyom menangi norma maso itu binda oco itu kato mande balun taniat nak manuka balun taniat nak mengganti manga itu namande sabu yo mande Sainggonyo ndak boleh naik ke rumah ruponyo dek laibo kini induk samang basri banamo Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau nyo bawa ke rumahnya nan sari itu oco itu bananyo lai ibu hati ndak tabado malang bana nak tibo diwaang mana sedang manjo abang indah mana sedang jawab man kurang lain dah mana kunun kok tinggal jonde kanduang kata bayi diwang ya Salman ndak kajadi gadang badan waang don na yon na Latibo di rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau rupanya upi si norma dan nyolai kalau dan bilang upi si norma nyo minta cando karate kok nan salai disalang pena maso itu maalun le cando upi si norma nyo buwe le sure anyolai iyo kapado bapak mande nan tinggal di padang panjang kok suami ambo sudah meninggal mati di Lubuk Linggau itu katonyo dalam sure cuma seketek kamande jo bapak dikatokan kami ndak babalik dolai ke padang panjang yo mande kami mencari kakak awa ambo mencari si Jaidin iyo kan mama bujang si Salman kamande kini dikatakan sabalun batamu si Jaidin sabalun batamu kakak ambo nang kampung indah kambo jajak kota batamu si Jaidin biar mati deh dirantau orang landekan biasaan saya dirantau percuma ambu balik pulang landekan duang sore ambu balik pulang landekan duang sore sudah langsung ditutui dikirim sore ke padang panjang barangke lainnya dari rumah Pak Haji Muhammad Zain Lubuk Linggau berjalan ninyo maso itu sore dikirim ke padang panjang si Norma jo nak kanduang berjalan sansai kamano arah tujuan nindak jale kamano ado ampu kaki kasinan ninyo bajalan le cando mula maso itu maalun cando si Norma den bilang dagang di sinan
takamano tujuannya mapane inyo baranti malapa minta sidakah o manangi Salman anak kandung o ibu kamano Salman ibu bau yo buai o mangawak bajalan sansa ibu orang cak balik ke padang panjang bu kok le balik ke padang panjang mabu olah bila manguak bu kadapek juo Salman makan bu tapi awak bajalan sansai ke mano bu omong kasih awak bu ibu manja masuk itu awak mencari mama waang yo Salman mama banamo si Jahidin lena sejak baumu sabaleh tahun meninggalkan kampung jo ilaman nak sampai kini indak babalik nak kondak batamu mama waang lena biar mati di rantau orang biasa sayona oh ibu dirantau yo Salman dia mati nak dirantau orang dan bilang candonyo kini di mapane inyo ba malam dan bilang cando si Norma Josi Salman bala jalan sansai masui itu anta kamano kasih hati ditinggalkan Norma jo anaknya bujang si Salman sadang sansai bajalan kaki tolie sure kakak ampun dan bilang sure ke kampung nentabang malewe-lewe baraba di ate kayu hari Rabaa dikirim sure masuk di padang panjang arisan langsung lamande manarimo sure dibaca elo-elo dari awal sampai akhirnya manangi gae dalam pondok lah bagian manangi bapak jomande onde Norma dan akan molana mangako turi ati tangkala nomai dajale mati laki kauna mangaindah babalik pulang lena kamano rantau ke kawadang lena kamano rantau honang keturi lena katanya ayo anak cucu ambo katanya ayo bujang si Salman bajale laki mati di rantau kau manuri ati tangka pulang lana dari rantau lena kau pulang lana badan kangau yo Normana dan bilang mande masu itu bindak tabado mamangati anak hilang balun batamu kini si Norma pai pulo 100 anak cucu inyo kabaala nasib na badan mande lena on na
Babala nasibna badan mande cuitu bana molakini tumpak di mande mak tukang lamang saja si norma barangke karantau urang saja indah babalik pulang o lamang naninda olah kulai lamang nanindak lakulai iba itu bana mande kini tumpak di mande tukang lamang tapaso manjojo omonyolai ndemaei o kadang manggale ke bukit tinggi iba itu bana masu itu tumpak di mande tukang lamang hari rabaa jo hari satu manggale di bukit tinggi maalun lamande tukang lamang baju buruk kain lausang selendang usang nambah pakai iba itu nasib penangguangan manggale lamang di bukit tinggi manggale lamang di bukit tinggi ba itu bana mola nyolai ndak dirantang panjang bana do lapado satu hari satu waktu itu nama manggale di bukit tinggi sadang manggale yo lamang juo balam turanggo ate tanggo babuni lamurayate pintu walam ta'azim curi toko dia liele kaba tentang itu o alie kapado molakini bini doktor nyoei maalun labini doktor si Jaidin banamu pi nuraya inur kapasa babalanjo ba itu bana dan molakini netangguang laga upi nuraya obini doktor kana monyo kadem bilang dagang di sinan selok laki tas diambil payung basembanyo lai kabajalan di bukit tinggi pai kapasale nyonarami kabajalan talita katalita talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang tak talete nambah kacang mamanje junjung katalita talalai nambah anggang manjalang gunung tibo di pasar nyonarami nyobali lado jo bawang nyobali garam jo kantang ayam jo daging taborendong dek lamo jalan bajalan yo mae ruponyo dek untung takadiala memang Tuhanku kayo sungguh tak sorong mak kakadai lamang satu tibo di kadai lamang bakato lamande tukang lamang onde nae o balila lamang yo nae tapana cando bini doktor iyo kanupi sinurhaya o
dem bilang dagang di sinan masu itu malie mande tukang lamang baju usang kain lau musang selendang musang nambah pakai satu malie mande tukang lamang tabayang lo mande awak di kayu aro tinggal di pondok tengah lang ngadang coy kopulo mandewanse itu pangana sinurhana ya la bagian ode ibu mencadi mande nyago lamang masu itu mande dangakan molah lamang mano konde lamang mande menjawablah mande tukang lamang onde nak kanduang dangakan mola kalau lamang nak nangka ditanyo nak ibu hati mande tukang lamang ambo nak lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuek nak di padang panjang dibawa ke bukit tinggi dek buru untuang ojo bagian mana amboko manggale lamang mandangaka tu tukang lamang nyobali lamang duo kabuang yo nyobali lalamang duo kabuang nyobao babalik pulang ba itu banasin nuraya satu kan tibonan di rumah di kabuang lamang tadi disungkui samo jonasi dotore olah disungkui samo jonasi dotor indak kalamu antaronyo jam 1 lewat sekete doktor lah pulang masuk itu pula naik ke rumah sapa rampe jam mandingin ke badan ke makan doktor masuk itu Ringgi tengah salapan sebulan 30 hari nasi dimakan raso sakam raso indak kaelok lai tumpak di doktor si Jaidin sudah makan hati lasanang tampak lalamang kau bepa adeh lah bagian nyomakan lamang dek doktorku wana urang di padang panjang ke pasar sadang pukul 1 na urang di Taluk Kabuang 1 nyomakan di doktor lamang tabayang tanjuang ampalu tadiri raso mandekan duang nur kamari kaulan rein di mano lamang kau bali manurei lamang di pasawak bali apo katonyo manggale lamang mangkuwei lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuek di padang panjang dibawa ke bukit tinggi dek buru untuang jo bagian ba itu mande tu manggale lamang mangkuwe mo bali lamangku duo kabuang mangkuwe mandangale kato rupo itu manangi doktor si Jaidin onde nuraya dangakan mola kalau ndak salah raso lidambo raso lamang dekan duang bana manuri raso lamang mandembo bana manuri kau kenala tahu juga dari ketek bisa jo mande saja baumu di sabale tahun kampung batinggakan madi sampai kini mande lumba suwo
mungkin ko iko o mande kontan o inur Opaila cari nang kapasa baola mande tukang lamang itu lekato Dr. Jaidin nindak dirantang panjang bana dan bilang cando sinuraya. Opai kapasa masuk itu bajalan bacapek-capek dan bilang dagang lah sinuraya satu tibo di mande tukang lamang. Kironyo mande nalapai wakato ka urang sabala di mano mande tukang lamang di o baru sabanta ko inyo barangke kata siun nyo kaja pulo kata siun o satu kantibo di taksiun o sadapo kureta baru bajalan de mae o namande duduk di daresi paliang balakang de aro ongkos nak perayo mae duduk di daresi di balakang baju buru o kain lausang yo ma selendang usang nambah pakai o sanggan lamang bapak cik juola bagian o sanggan lamang bapak cik juo indak dirantang panjang bana indak dapet mande tukang lamang babali inur balik pulang onde angku dangakan molang kue indak batamu dongku mande tukang lamang o ambo cari nyo ke pasar baru barangke kata siun sainggonyo tibo di taksiun sadapo kureta baru barangke menuju ke padang panjang ko iyo itulah mande o Tuhan iyolah sansai di rantau orang lah bagian olah kasansai di rantau orang mbak itu bana dan nyolai tumpak di Dr. si Jaidin o inur dangakan mola nurai kondak batamu minyokini nur intai dipangakan nang katibo itu katonyo aleangku la Dr. O intai di minggu nang katibo dan bilang lamande tukang lamang ari raba apa sa bukit tinggi latibo lo manggalela ngamang onan manggalenyo di sinan iyo di kota bukit tinggi itu bana wan tadi dan bilang lecando bini Dr. nambah nama Upi Nurhaya opai ke pasar masuk itu oh bajalan tari ke pasar dek lamo lambek tengah jalan tiba di pasar nyona rami bajalan di pasar rami dek lamo lambek bajalan tibo di mande tukang lamang
Kato jugo mande kini ondena bali lamang lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu di buwe di padang panjang di bawah ke bukit tinggi dek buru untung jo bagian mangko coiko nasib awak yona Oman jawab cando mula kini si Nurhaya Omande dangakan mula kini coiko la di mande abi tak abi lamang mande Omande mbo bawo pulang ke rumah mbo yonde Odang adek mande jale-jale ambo ingin nak baraja membuat lamang bake mande olama bana raso olamang mande landekan duang Mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati dibawa mande tukang lamang dibawa babalik pulang bajalan mande tukang lamang duo jo bini doktor meso itu bajalan ninyo ya nyolai kata litak taletai-letai bakacang memanjik junjung kata litak talalai-lalai rupo anggang manjalan gunung tiba di rumah masu itu oh langsung lah mande dibawa nang ke dalam dia gie makan mande dulu sainggonyo sudah lah makan nindak kalamu antaronyo oh doktor lah pulang oh masuk itu naik ke rumah dan nanyolai oh balun dipatamukan doktor jo mandeko nanti kan sudah makan dulu kok nyampang dipatamukan tak jadi suami makan ba itu bana si Nurhaya sudah makan hati lesanang lama rokok dokter sabatang masuk mandulang ke udaro jagolah dewa dalam tubuh nyoba mande tukang lamang lah nyoba oleh mande tukang lamang bajalan juo dari dalam dek lamu lambe tengah jalan bakato lainyo si Nurhaya onde angku o junjuang ambo o iko lamande tukang langamang yo mande tapana doktor si Jaidin ko iyo laiko mande ambo lamarasainde oh dirantau orang la bagian olah duduk le mande tukang lamang sinan kan doktor kabakato onde mande dangakan mola manga mande manggale lamang de rupo iko yo mande lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuwe di padang panjang dibawa ke bukit tinggi dek buru untuang jo bagian bako ba itu mande manggale lamang yonde yapo le sabab o karano yo mande mandangale kato rupo itu madem bilang mande tukang lamang kalau itu nang kumudo tanyo mangkue duduk langkue elo kambo bukakan oh sejarah lam kampung ambo bukan di Siko mangkue kampung di Tanjuang Siampadu dalam daerah Rang si Junjuang baranak batigo urang nantu
namo si yatim nang kaduo namo si Jaidin tigo jo norma nak kandung samaso kami di kampung mengkuai disuruh Jaidin mantan nasi kata ngasawa dape nyoba main-main sampai nasi bersama gata sampai nyetangani di kakaknya buyang yatim tiba di rumah bola berang pulau mengkuai sajaknya ambo onala berang mangku Jaidin hilang dari kampung mengkuai sampai kini indak bertamu deku kau indak mencari anak hilang indak sansai dong kuai dirantau orang mengkuai sehingga itulah keteranganku dari ambo yang kue yang tak di mano anak kandung manangkui mande nang kameja anak kandung Jaidin na kok lai waang oi duit juo lena lapatui mande yang tamui na orang di sibulan tei ke pasar sadang pukul 2 di mano lah Jaidin aduh baju untai lena liek laman de basan saru lena yo jai idin yo na liek laman de tidak waang na tumpak di doktor si Jaidin maliek mande lamana ngiko kensah mande ambo menyambo doktor bake mande onde mande hoi iko Jaidin anak mande lande kanduang iko Jaidin anak mande takajui mande di sini nonde waang mula Jaidin lai duit juang na kecek mande waang lamati lena rindu juang siang malam mana iyo kondak dek mencari waang na indak kampung mande tinggalkan lama rasai mande di rantau orang jona lama rasai nak dirantau orang dan bilang dagang di sini nindak dirantang panjang bana onani nur lama nangi pulo yo kironyo mande doktor ba itu bana mula kini lari badaru abi juo bakato doktor Jaidin mande dangakan molande kok mande kan iyo la batamu aba ambo di mano yonde laiko aba hoi duit juo lande kanduang kok bapak ang masih duit juo na inyo kini di padang panjang kami manyeyo pondok urang mana di padang panjang kok lai aba duit juo adi ambo di mano kini lele lai kok norma duit juo sajak baumu 9 tahun nambo tinggalkan di mano kini adi ambo kok adi anak nangka ditanyo mana inyo kawin jo anak lubuk linggau mana iyo menjadi sepiroto mayo ruponyo tonyo jatuh di lubuk linggau sampai kini nyo tarui marah-marantau karantau orang dak inyo babalik lai de ula mencari waang mana ndak kababalik adik ke kampung entah di mano di tajelo nyo entah di mano na si normana ona dan bila
bilang candonyo doktor bakato kausin sopiroto dijapui abak kepadang panjang oh naik kau to nyolai naik mande naik la dokter upi nuraya naik pulo sopir nak raso kamanyo apir nyalai katingga kota Bukit Tinggi oto menuju Padang Panjang raso indah kaelok lai barik ringan di tangguang sorang dek lamo lambek tengah jalan oh masuk daerah Padang Panjang kata naik hitam oto menuju langsung ke pondok tempat tinggal mae satu tibonyo di pondok turun lainyo dari oto indak kalamu antaronyo tampaklah bapak dari jauh oh baju buruk sirawa buruk kambui batali nambah sandang kok sirawa sainggo lutui kupiah medan olah merah pulo la bagian bakato mande kajaidin nonde nak kanduang jaidin itu nanabak lena oh kanduang waang menaei oh menangi doktor nyolai baju buruk sarawa buruk kupiah medan nala merah nyokajabak dijahidin manangkui kampu kaki onde aba iko jahidin bae oh mana abak mabae iko jahidin oh anak abak jangan awak bahagia doso bak oh dari ketek pisah jo abak mabak oh bae oh manangi abak di sinan onde jahidin wa ang lena lai duit juo badan waang mana kece abak nak kabasu waang lena kiro lai batamu juo nak bamacam kampuang nambak tampuan nak oh bamacam kampuang nambali de ulah mencari waang lena lai la waang nak oh duit juo jahit onde abak dangakan mula kok salah tindakan awak bak bari maaf ambo dia bak bae jangan ambo bahagia doso yo bae dibawa bapak mulanan sari tuyo ke kota Bukit Tinggi naik ke oto dan nyolai ndak dirantang panjang bana naik bapak naik laman desa Ratu Upi Sinurhaya ai doktor lah naik lekate oto sopir manyopir nyolai babelok ka Bukit Tinggi di jalan nindak kadietong bacancang tangah lah tigo centang di tingkek tangah tigo tingkek lau dirantang namu panjang dia di puntale naknyo pendek tibo di kota Bukit Tinggi satu tibo di Bukit Tinggi yo di rumah doktor si Jaidin lah sanang di dalam hati tumpak di doktor si Jaidin nindak ke kita rantang panjang ka dicari adik oh masuk itu oh mande jo bapak tinggal di rumah bo mencari adik kang ngandung
O barangke doktor jo bininyo tigo jo sopir masuk itu ka menuju kota Paleh. Bang Tuan menuju kota Palembang lanai candonyo doktor Sarato Upi Nurhaya tigo jo sopir le masuk itu wati betambah mamang ka menuju kota Palembang mbak itu bana dan molakini ganti-ganti ka mabawa tu indah direntang panjang bana kita tinggalkan o doktor Jaidin toli normanan di jalan sadang sansai o dirantau orang dua baranak jalan kaki kadang makan anak kadang indaklah bagian o kadang le makan kadang indak ba itu bana mulakini ado lepado satu hari dari pagi baru le makan anak manangi o masuk itu indak dirantang panjang bana o ibu mangawak bajalan sansai bu mari pulang bu ke padang panjang bu kok lai di padang panjang bu kalabi-labi o lamang uak bu kadapek juo Salman makan mabu tapi kini awak lah sansai bu pari lapa bu pari awak lah apa yo ibu dek lamu bajalan kaki tampak sebuah lapau nasi nyobaranikan meminta nasi gak sabun kuih o tumpak dek urang nambah lapau nyo agi nasi sabun kuih nyo agi iya masuk itu nyo kan duduk kana langang tumpak dek inyo bujang si Salman satu duduk inyo di nalangan jamaah sadangkan duduk di nalangang cuitu bana molakini ndak dirantang panjang bana satu tampak nasi babungkui balun tercapai basuh tangan nasi nyo ambil dinakan duang nyo suwok nasi masuk itu tasadu-sadu anak makan maliek laku anak kandung nyorao anak joi mato coiko la nasib Salman awak dirantau mana coiko nasib badan awak lena yo Salman kok layado abak waang nak lain dak jadi coikon kok lebat tamu mamak Jaidin lain dak jadi coikon sudah makan hari lah malam bajalan kaki semkini masuk itu dua baranak nyolai tersorong ke kota Palembang satu tiba di kota Palembang ponyo kota Palembang yo daerah rawa-rawa malang tak dapet ka ditulak muju tak dapet ka diraih anta malang antanyo muju la malang tiba de inyo dapet sakit si norma samalam tu dek lai bo orang Palembang nyobawa ke rumah sakit kota Palembang sainggonyo tiba di rumah sakit di Pareso cando di doktor Abdul Munafana mampareso sakitnyo iyo babayo bana malaria terfikal bana penyakitnyo manangi cando si Salman ibu jalamu ibu sakit bu jalamu ibu sosaki ibu jo siapa Salman ibu tinggalkan yo ibu ibu
Rupanya ditanya namo masa itu siapa namo jogala dek kau sadang bansek banambo banamo si Norma Tanjuangan Palu. Anak di bapak si Ghazali, anak di mande si Humia, takajuk Dr. Abdul Munaf. Ko iyo kan iyo mula anak di bapak si Ghazali, anak di mande si Humia. Si Jaidin kakak kandung inyo dari ketek pisah jo kakak. Ko iyo Jaidin kakak kau samo sekolah jo ambo di Batangawi. O adi ambo mula kironyo kau la Norma o adik di bube elo olah di pasan Ramuna pulang ke rumah Ramuna capek datang ke rumah sakit adik Jaidin lah basuh tapi sadang di rumah sakit sakitnya sadang babayo malaria terpikal bana penyakitnya lah datang inyo masa itu indah dirantang panjang bana rupanya lah tiba pi Ramuna lah bersama-sama di rumah sakit. Oh indah tabado mamangati sakit naninda namu cegak lah bagian sadang kok sakit juga. Oh masuk lah BA dari Padang turunlah doktor si Jaidin langsung ke rumah sakit masuk itu ditanyakan nama no Dr. Abdul Munaf tentu orang lagi tahu masuk itu orang hantarkan ke tampe doktor cuy itu bananya oh indah kalamu antaronyo batamu Dr. si Jaidin iyo jo Dr. Abdul Munaf. Oh indah na lain kanyo tanyo bakato Dr. Jaidin lai kok batamu adi ambon dan apa oh menjawab sinan semasa itu ko inyo si Norma lai basuo tapi inyo di dalam sakit parah oh sadang dirawat mula kini itibo sekali si Jaidin inyo cadik kiro adik kandung sinan dan bilang si Norma masuk itu onde Kak Jaidin japui lamboka oh kakak japui lawak kai cuy itu bana masuk itu sadang main bau kakak dan bilang dagang si Jaidin marau kabake adi onde Norma oh iko Jaidin oh kakak kau madi iko Jaidin oh kakak Norma oh dari ketek di pisah jo kau madi oh dari ketek pisah jo Norma lagadang kau dapet sakit menangi Norma nyolai onde kakak dangakan mola ko iyo iko kakak Jaidin latalambe maka kakak batamu oh latalambe kakak basuo maka mungkin indak kaelok lai maka kok nyampang singke ambo kok nyampang sampai ajalulah iko adola na ambo si Salman namonyo kini kok nyampang ambo da olu abekan nana elo yo mandana kato rupo itu jan itu nang kau sabui di jan itu nang kau baco dari ketek mula pisah jo kau lagadang mati ke kau sabui
Ba itu bana dana nyolai ndak dirantang le panjang bana. Odem bilang dagang bisinan, ko anaknya pangku dek si Norma sawah gadang di lubuk bayi padi sarato juga manyo. Ajalullah bilangan sampai si Norma mati jo ajanyo. O manangi Dr. Jaidin, onde di eno masa yang kakak madi dari baumu 9 tahun. Kau bertinggalkan labatamu kau rupo kini madi balun kau kicok cari kakak di balun bal kicok kepeng ambo nang kau mati rupo iko sampai hati di hono majo udah madi ado semua di ladang nak boleh manompang mandi kok lay baumu sama panjang kudian batamu olai oh barat kira jodi ulu osa malam di batang hari sainggo iko mola dolu lasamo sanang dalam hati Allah ya la ila dosana oi lasamo sanang dalam hati tinggi bukit si kayu mana bila tarang tadi atenyo tinggilah bukit kayu mana Tuan kolenyo sana lamo lambe batamu juo kalau nyo hati samo sana lamo lambe batamu juo rami balai de palo banda rami de anak mudo-mudo limola kaset nan liputan baru kasanang kiro-kiro Allah ya la ilah de alie barulah kasanang kiro-kiro Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Tanjung Sabah koto di ulu gunung bagunung antaronyo Baati Sabah sana dulu kemudian hari batamu pulo Balasana nanda olu kemudian hari batamu pulo gaba-gaba di laman tansi di laman rumah malin sultan oleh Sabah malam kini hujan jo pane babalesan Allah ya la ilarang kampung oi hujan la jo pane babalesan penan dari kayu kale anda manjalang simpang tigo lapenan dari kayu kale anda manjalang simpang tigo